Satide, the 14th day of December 2020. It's a brand new week. Ɛn aw wi wan stat di wik na fɔ aks di kwɛstyɔn if di Chief Electoral Commissioner, Mohamed Konneh, pas in fɔs tɛst. Over the weekend, a lot of things happened. We were here on Saturday. Wi tɔk fyu tin dɛn, but finally the result is out. Ɛn wi go kam le dat na tebul. Ɛn wi mɛmba on Saturday about the accusation of the Minister of Lands fɔ se i go na di polling station na Kent ɛn i go obstruct. Wɛl, naw, di Minister of Lands dɔn spik awt fɔ se in bin go de o, bɔt in bin de na do. I nɔ bin go insay. So wetin di NEW dɛn put na dɛn press release, dɛn fɔ retract am bak. Wi go kam dig deep into da wan de. Bɔt lɛ wi chɛk di status update fɔ COVID-19 fɔ tide. Di labs dɛn fɔ di pas 24 awas dɛn wok. Ɛn naw wi no se flayt dɛn de go, we luk de ful ɔp. Bikɔs di labs dɛn analayz 883 tɛst dɛn within the past 24 hours. 883 tɛst dɛn na in di labs dɛn analayz. Out of dat 883 de, tri bin tɔn awt fɔ bi pɔzitiv. Gɛs usay dɛn tri dɛn de kɔmɔt? Usay yu fil se dɛn tri dɛn de kɔmɔt? Wɛl, if yu bin se Western Area, Urban, yu kɔrɛkt. Insay Fritɔŋ, na de di tri kɔmɔt. Yu no se yɛstade, Sɔnde, wi nɔ bin de, bɔt yɛstade na bin 422 tɛst dɛn na in di labs dɛn analayz, ɛn yɛstade na tu tɛst na in bin kɔmɔt fɔ bi pɔzitiv. Bɔt tide we na tri, bikɔs ɔf di tri we wi gɛt, di confirmed total nɔmba we wi dɔn gɛt naw na Salon na 2,445. Fɔ di pas 24 awas, nɔbɔdi nɔ lɔs in layf to COVID-19, so wi stil stand at 75. Fɔ di pas 24 awas, nɔbɔdi nɔ rikɔva to COVID-19, so wi stil stand at 1,851. Di total pipul dɛn we de in quarantine na 141. Di wan dɛn we dɔn discharge frɔm quarantine na 12,249. Lɛ wi go na di Mano River Union kɔntri dɛn. Fɔ tide, Salon gɛt tri, Guinea gɛt 11, Liberia gɛt 0, Ivory Coast gɛt 41. Na in de gi wi a total of 55. Yu go fɛn awt se Liberia rili de du gud do. Liberia ɛn Salon, dɛn de manej dɛn figa dɛn wɛl as compared to Ivory Coast ɛn Guinea. Mebi yu go ansa bak na di pɔpyuleshɔn ɛn di land sayz we dɛn pipul dɛn de, bɔt Liberia ɛn Salon rili de du gud. Fɔ di cumulative nɔmba, Sierra Leone, 75. Guinea dɔn ad, 79. Liberia, 83, ɛn Ivory Coast sɛf dɔn ad, 133, we gi a total number of 370. Na in apin na di Mano River Union kɔntri dɛn. Yu no se NaCOVERC kin gi big idea of the week, nɔto so? So di wik starting from 13th day of December to the 19th day of December 2020. Dis na wetin di big idea fɔ di wik se. I se yu kin gɛt coronavirus ɛn sprɛd am witawt yu nɔ no. If a tek tɛm fɔ go bak, dis a biliv se wi bin dɔn du am. So it looks like we are just recycling the same message. Sɔntɛm wi bin luk nɔ gɛt di mɛsej trade, so a ad nyu wan. We di ol wan wi stil nɔ wan fɔ adhere to am, nɔto so? Bɔt lɛ wi luk wetin i se de. I se bɔku pipul we gɛt coronavirus, dɛn onli gɛt mild symptom ɔ dɛn nɔ de sho ɛni sayn sɛf fɔ di symptom atɔl. I pɔsibul fɔ yu ɔ ɛni pɔsin we de nia yu fɔ mek una gɛt coronavirus ɛn una nɔ ivin no se una gɛt am. Dɛn se bɔt pipul dɛn we gɛt mild ɔ no symptom, dɛn wan dɛn de, na dɛn kin sabi sprɛd coronavirus beberebe wan to ɔda pipul dɛn we nɔ no, bikɔs dɛnsɛf sɛf nɔ no se dɛn gɛt am. Way most pipul we gɛt di vayrɔs go fil fayn, sɔm pipul dɛn we gɛt di sik kin ivin day, ɛspɛshali dɛn ol pipul dɛn ɔ dɛn wan dɛn we gɛt ɔda mɛdikal kɔndishɔn. Di mɔ pipul dɛn we yu de arawnd, di klosa we una gɛt to wan anɔda bak, ɛspɛshali insay ples we nɔ gɛt bɛtɛ airflow, we nɔ gɛt bɛtɛ ventilation, na so di chans de bɔku fɔ mek una sprɛd coronavirus bitwin unasɛf. Ɛn yu go de at a higher risk bak, ɛspɛshali we una nɔ wɛr fes mask. Coronavirus, i menli go sprɛd tru tiny liquid, dat tin we yu kɔl pit, drɔplɛt we de kɔmɔt na yu mɔt we yu de tɔk, ɔ yu kɔf, ɔ yu sniz, ɔ yu sing. Na in mek i go fayn fɔ mek yu wɛr fes mask so dat yu go kɔba yu nos ɛn yu mɔt, bikɔs dan de de ɛp fɔ protɛkt yu frɔm breathing in dɛn tin dɛn we ɔda pipul dɛn dɔn spre kɔmɔt. Yu fɔ no se coronavirus de, ɛn yusɛf sɛf kin ebul gɛt am, ɛn yu go sprɛd am witawt yu nɔ no se yu gɛt am ɛn yu sprɛd am. Fɔ mɔ infɔmeshɔn ɔn dis tɔpik, dɛn se mek yu chɛk Corona Fɛt, na wi ɔl fɛt. So dis na di big idea of the week. Like I said, a no se dis, wɛn wi bin stat di big idea of the week, these are one of the few tins dɛn we wi bin dɔn dil wit trade. Bɔt i luk lɛkɛ fɔ se wi nid am bak. Bikɔs pipul dɛn nɔ luk de adhere. So na in mek dɛn go nid fɔ kawnt am bak. So sɔntɛm dis tɛm wi go yɛri we wi nɔ bin dɔn yɛri di fɔs tɛm. Naw into wi program prɔpa fɔ tide. Constituency 110, the long-awaited result. Di pipul dɛn na Constituency 110, ivin di kamɛra dɔn go waka de tu tɛm, we ɔltɛm dɛn de grɔmbul se they don't have somebody to represent them in parliament. But now, they do. Even though dɛn bin gɛt fɔ vot tri tɛm. Ɛn a nɔ no if yu bin fala dis las votin, yu go si se, lɛk election fatigue, people were just tired. The turnout was extremely, extremely, extremely low. Even though fyu pipul dɛn gɛt rizin way dɛn fil se di turnout bin lo. Bikɔs if yu chɛk frɔm Chadi, Campaign for Human Rights International, headed by Abu Fatoma, sɔm eria dɛn, dɛn tink se it was over militarized. We yu gɛt tu mɛni sikyɔriti dɛn de pas wit gɔn ɔp ɛn dɔŋ. So dɛn se sɔm pipul dɛn bin fred fɔ go vot. Bɔt wan tin we wi no, the turnout was very low. Bɔt da patikyula de de, sɔmbɔdi in nem bin de ple, we na di Minister of Lands, fɔ se i obstruct NEC workers dɛn. Di polis ɔfisa nɔ bin ebul fɔ kɔnten am. Di bigman pan polis kam, insɛf i rɛzist am. Di ONS coordinator. These are all the people dɛn we dɛn nem na di press release frɔm NEW, National Election Watch. Dis na ɔl di pipul dɛn, ONS kam, dɛn in yon gay dɛn we i waka wit. Dɛn trɛtin di pipul dɛn se if una tɔk to di minista se fɔ kɔmɔt na ya, dɛn de faya una, dɛn de sak una pan di jɔb. 98.1 tray Bɔt a bin fil se they should have gone further fɔ mek dɛn kɔl, bikɔs di tu pipul dɛn we dɛn nem, dɛn nɔ jɔs kɔl di ɔfis we dɛn de riprizɛnt ɔn dɛn yon press release. Dɛn kɔl di ɔfis we dɛn pipul dɛn de de riprizɛnt, dɛn kɔl dɛn pozishɔn, ɛn dɛn kɔl dɛn nem dɛn. So fɔ bin mek things fair enough tide, whilst di minista gɛt anɔda stori we i si apin na di scene, mebi 98.1 fɔ bin dɔn kɔl dɛn tu pipul dɛn de bikɔs dɛn nem dɛn bin de. Mek dɛn ɛp wi fɔ clarify if wetin di minista de tɔk ɛn wetin NEW dɛn press release se na tu difrɛn tin. Bɔt fɔ tide, the test of Mohamed Konneh, the Chief Electoral Commissioner, we dɛn bin wan ple ple wit am lɛk aw dɛn bin du Nfa Ali. Te to dis mɔnin from both camps. That's why here on Saturday, a advays wi se, pliz, nɔ lisin to posting, nɔ lisin to udat de tɔk, udat nɔ de tɔk. Only wait for the official result from NEC. Bikɔs te dis mɔnin, from both camps, dɛn ɔl tu bin de claim they are on the winning side. A nɔ no if na intimidating tactics fɔ intimidate di NEC bɔs, so we if yu kam on social media, yu go si se dis wan de se na dɛn dɔn win, dan de de se na dɛn dɔn win or what not. Bɔt na in fɔs test dis. Anyway, bifo wi kam to di NEC bɔs, lɛ wi kam yɛri aw i bin mek di pronouncement. Lɛ wi chɛk Dennis Sandy dis mɔnin, di Minister of Lands. I bin de on Radio Democracy we dɛn de aks am wetin apin. Frɔm de, wi de go to Marcella Samba we bin de na di studio ɛn Albert Massaquoi we de wok fɔ NEC, wetin dɛn se. A fɔ bin gladi if i bi se 98 bin aks Albert Massaquoi se, duya, sins dɛn se una bin gɛt obstruction, ɛni pan una pipul dɛn we bin de na Kent da de de bin ripɔt dis? Bɔt anyway, lɛ wi lisin aw di intavyu bin go dis mɔnin, yɛ? Gɛt Dr. Dennis Sandy on the line fɔ lɛ wi gɛt insay of di stori. Gud mɔnin. Yeah, good morning. Sandy, wi gɛt di NEC, di nyu bɔs ya. I dɔn mek mɛnshɔn se during di wikɛnd na di by-election, di rerun ilɛkshɔn na Constituency 110, dɛn bin si yu na wan pan di polling centre dɛn na Kent we yu nɔ bin sɔpoz fɔ de de. Yu bin de de atɔl? Fambul dɛn, gud mɔnin. Yɛs, a bin de de, but not in the polling center or any of the polling stations dɛn. As the party coordinator, supervisor, and monitor of wi pati, na wi responsibility fɔ ensure the comfortability of wi pati agents dɛn insay di polling station ɛn di polling center. A wan mek yu lisin keenly. Wetin mek i se i bin de around the area? A wan mek yu lisin o, bikɔs Albert Massaquoi gɛt fɔ kam tɔk something else. In kes yu nɔ yɛri way i se i bin de de, lɛ wi stat am bak ya. Lisin way Dr. Dennis Sandy bin se in bin de na da eria de. Yu bin de de atɔl? Fambul dɛn, gud mɔnin. Yɛs, a bin de de, but not in the polling center or any of the polling stations dɛn. As the party coordinator, supervisor, and monitor of wi pati, na wi responsibility fɔ ensure the comfortability of wi pati agents dɛn insay di polling station and the polling center. I was never in that polling station or the polling center. Di polisman dɛn we de de go attest to that. Ivin di DIG we go de go attest to that. Ivin Samba Dia we go de go attest to that. Ivin di EU pɔsin we go de go attest to that. Ivin di Honourable Chericoco, we na di leader of the parliament, went there, we met outside, we had a frank discussion, and of course he left. Yu yɛri ɔl di pipul dɛn we Dr. Dennis Sandy kɔl se bin de de. Wan pan di pɔsin dɛn na di sem AIG, ɔ in se Samba Dia, bɔt na Brima Jah na in NEW dɛn put. Na in dɛn put na dɛn press release. Abeg, kɔntinyu fɔ lisin. So I was never. So that is not correct. Ɛn da kayn tin we dɛn du nɔ fayn. It was never correct. Yu se yu na pati coordinator ɛn supervisor ɛn ɔl. Yu bin gɛt accreditation fɔ de na di surrounding da de de? No, because of that, wi nɔ alaw fɔ go insay. So wi de awtsayd. Mi rol na fɔ provide logistics to di pati agents dɛn. We di fud kam, we di drinks kam, whatever go mek dɛn comfortable. We dɛn kam, wi de kɔl di NEC officer. wan Mista Tilo. Na im dɛn kam tek am, i kɔl dɛn na do, dɛn kam kɔlɛkt am. Lisin egen, wetin i se i bin de du de, ɛn? A de tɛl yu, Albert Massaquoi, i gɛt fɔ kam se sɔmtin ɛls. Lisin o. Aks ɔlman we bin de de. That was what we did, or that was what I did at Kent. So wi nɔ ɛnta, and this is not correct. Bikɔs ivin di polisman we de, Mr. Jalloh and Mr. Kallon can confirm dɛn dat we di fud kam, wi sav dɛn ɔl, and they were so pleased. Se, bɔt luk, dis wan ol sɔmbɔdi we kam as an ordinary Sierra Leonean, de sav us with humility. This is what we want to see in this country. So I never entered any of the polling stations, and this is not correct. This is why when I read that press statement, I sent a strong text to Marcella Samba, tɛl am se dɛn fɔ retract am. A se nɔ kɔrɛkt. A se because she has my number, i fɔ dɔn tray fɔ cross-check am. And that is not good for we nascent democracy and elections we de tray fɔ protɛkt dis kɔntri ya. People should stop saying statements that were not correct. I was never there. Ask anybody. I was never there. Yɛri, i nɔ bin de de, i nɔ go insay. I bin de sav na do wit yumiliti. Dr. Dennis Andy o. Na im de sav wit yumiliti so na do fɔ it. I se na it kɛr am go de na Kent. Oke. I was outside the polling center, and that's the role. Ivin do yu se yu bin de awtsay di polin sɛnta, Dr. Sandy, yu awɛ se NEC bin mek am kliali se udat nɔ gɛt akrediteshɔn ɛn nɔ de go fɔ go vot na di sɛnta, nɔ fɔ de de atɔl. My sister, the accreditation na for enter the polling center, as I'm telling you. Even I tell you say, even the very NEC officers dem were so pleased with the conduct when I sat outside. The thing we fɔ understand is that there is always a law we wi ɔl de obey, ɛn mi na man we law abiding. Dɛn se nɔto fɔ ɛnta di polin sɛnta. Dɛn nɔ se nɔ fɔ sidɔm awtsay de. And that's what I did. I never entered that center. Wi gɛt ɔl di pikchɔ dɛm. Ivin di vehicles dɛm we bin de de, we na APC vehicles dɛm, we nɔ gɛt akrediteshɔn. Wi ɔl gɛt di pikchɔ dɛm. Dɛn nɛva mɛnshɔn dat. Ivin we di APC bɔy kam, i wɛr kap, i ɛnta de, dɛn nɛva mɛnshɔn dat. I never entered any center. Mek dɛn provayd ɛvidɛns. Na awtsay a de wit ɔl di polisman dɛm. Wi sat dɔŋ de, wi de chat, wi de ivin de ple ɛn bay ɔrenj ɛn drink. That was what I did. And at the end of the day, mi polling officers dɛm, agents dɛm, even over there, were properly served food and drinks we na mi kɔlɛkt. In fact, even Mr. Abayama, we de wok na ONS, saw mi de pul di fud na di motoka, de kɔl pipul dɛm, de sav dɛm. I never entered. Yu dɔn yɛri, ɛn? Na fud Dennis Sandy go sav. I go kip kɔmpin. I se na kip kɔmpin dɛn bin de kip kɔmpin whilst dɛn de sav. I kip kɔmpin wit di militri ɔfisa dɛm, di polis ɔfisa dɛm. Na kip kɔmpin i go kip kɔmpin o. We nyu de kam rayt se i go ɔbstrɔkt. I go kip kɔmpin. Mek wi kɔntinyu fɔ lisin am. I se in na pisful sitizin, in na law-abiding sitizin. Udat kin jɔyn wi naya fɔ mek wi gri se yɛs, Dennis Sandy is law-abiding ɛn wetin i de tɔk so ɛgzaktli na in apin na di polin steshɔn na Kent. Lɛ wi kɔntinyu. So all of the people were there and they say, "Wow, such a somebody so humble, de sav pipul dɛm." Dennis Sandy, such a somebody so humble. Uncle Sandy, Dr. Sandy, very, very humble man. Yɛs. Na in go, i de go sav pipul dɛm. Very humble. These are the kind of people we want in this country. So it is not correct. It is not correct. Sandy, wi de lɛf yu naw ɔn di layn, bɔt bifo yu de go, yu stil tek yu stand se di National Election Watch fɔ ritrakt wetin dɛn put na di prɛs stetmɛnt. No, Marcella know se I don send a text on that, and they have to do it. They have to retract that statement. We are living in a decent society we a rɛspɛkt ɛvribɔdi. Bɔt ɛnibɔdi we tɔk sɔntin bɔt we nɔ kɔrɛkt, a de ɛnkɔrej fɔ ritrakt am. Ɔdawayz, mek i provayd di ɛvidɛns dɛm. A gɛt ɔl mi ɛvidɛns on my WhatsApp phone that I never enter the polling station, I never enter the polling center, and all the ONS people dɛm, including that Josephine Safa, she knows about this, that when the election started, before it started, we ensured that our polling agents dɛm were properly placed in those polling stations dɛm. That was what we did. When the elections commenced, none of mi, including me, nɔ bin de de. Wi bin de outside of the place. Talk to Cherry Coco, talk to AIG Samadia, talk to DIG Elizabeth Ray. They'll always tell you that, yes, when we went there, we met Dr. Sandy outside as an ordinary Sierra Leonean. That's how nice country nɔ fayn. As an ordinary Sierra Leonean. Na in i go de fɔ. I go fɔ go sheb it. I go fɔ go kip kɔmpin. Ɛn wi ɔl no se na law-abiding man. Very law-abiding. All right, many thanks to you, Dr. Dennis Sandy, fɔ gi wi yu yon say ɔf dis ishu ɔf yu being around na sɛnta usay di ilɛkshɔn bin de tek. To Marcella Samba Sesay, wi jɔs dɔn lisin to Dr. Wɛl, oke, lisin to Marcella in yon vashɔn, ya? Lɛ wi lisin. Dennis Sandi, we una mek mɛnshɔn ɔf insay wan pan una prɛs stetmɛnt dɛn fɔ se i bin de na wan pan di sɛnta dɛn na Kent. Wɛl, akɔdin to Dr. Sandi, i se i nɔ bin ɛnta di sɛnta ɛn i want fɔ mek una ritrakt. In fakt, di infɔmeshɔn sɛf we a wan put na di pɔblik, ɛn dis patikyula sityueshɔn de ivin kɔmpromayz di Sierra Leone polis dɛn rol. Wɛnɛva dɛn pɔlitikal big gɔns dɛn de go na di steshɔn, dɛn de go wit sikyɔriti. So he was not even alone. He was there with two men dressed in black, full black suits. He was also there with a military personnel. And many a times, dɛn sikyɔriti, di polis dɛn we de diplɔy na di steshɔn, dɛn na a lesser rank to di sikyɔriti dɛn we dɛn pɔlitikal big gɔns dɛn ya so de kɛri. So dɛn nɔ ebul fɔ stɔp dɛn. If you look at the final press release, wan ɔf di tin dɛn we wi se de, wi se stil di polis chalenj fɔ ɛnfɔs di ilɛktoral ruls, bikɔs wetin du, dɛn nɔ want fɔ chalenj di gɔvmɛnt ɔfishal dɛn we de kɛri higher rank security. So it was not only about di disrupt we i disrupt NEC dɛn wok, ɔlso di sikyɔriti sɛf we i kɛri, na bin sojaman. Ɛn da patikyula ilɛkshɔn de, no sojaman nɔ bin de arawnd di polin prisinkt. Wan ɔf di tin dɛn we pipul dɛn gɛt fɔ ɔndastand, yu gɛt fɔ ɔndastand di ilɛktoral lɔ. Yu gɛt wetin dɛn de kɔl di polin prisinkt, di eria. Da eria de, dɛn de dimaket am. As soon as yu ɛnta am, yu fɔ bi akrɛditɛd. If yu nɔ akrɛditɛd, yu nɔ ɛnta da polin prisinkt. So i nɔ go insay. Ɛn di polin steshɔn, na do i bin de. Ɔrayt. So i se i nɔ go de, i bin de arawnd de. So yu se i disrupt, i disrupt, bikɔs di ɛvidɛns are ɔl klia, i de awt in di So aw i, yɛ, bɔt aw i disrupt, aw i disrupt di prosɛs? Bikɔs dat de na ki, na vɛri siriɔs alɛgeshɔn dat de fɔ se i disrupt di prosɛs. O yɛ, i de. Di ɛvidɛns de. Di ɛvidɛns de. In fakt, dis patikyula ripɔt na a senior National Election Watch observer we prɛzɛnt na di sin, na in ripɔt dis ishu. I de kɔl fɔ ritrakshɔn. Una go gɛt fɔ ritrakt? Wetin wi de ritrakt? Wetin una put de se i bin de de, i disrupt di prosɛs. Oke, naw di infɔmeshɔn de awt in di pɔblik na di prɛs rilis, ɛn wi dɔn put am fɔ pɔblik kɔnsɔmshɔn. Wan tin we wi gɛt fɔ ɔndastand, wi de ɛnkɔrej ɔl Sierra Leoneans. Wɛn i kam to ilɛkshɔn, minista nɔ de de. Wɛn i kam to ilɛkshɔn, spika nɔ de de. Wɛn i kam to ilɛkshɔn, chiaman ɔf pɔlitikal pati nɔ de de. Wɛn i kam to ilɛkshɔn, di sitizin na in na di bɔs, bikɔs na wi de vot udat wi want. Wɛn i kam to ilɛkshɔn, ilɛk yu na bujwa, na wan vot yu gɛt, yu na plɛbia, na wan vot yu gɛt. Wi ɔl na di sem we i kam to ilɛkshɔn. So wɛnɛva ɛnitin kam we disruptive, Citizens Observer Group de rez am, ɛn wi dɔn rez am fɔ pɔblik kɔnsɔmshɔn. Ɔrayt, Marcella Samba Sesay, mek a bring in di public relations pɔsin frɔm di National Electoral Commission, NEC, we na Albert Massaquoi. Luk, a lisin ya. If yu bin de tek not ɛn bi a gud studɛnt, we a tɛl yu fɔ tek not wɛn Dennis Sandi bin de tɔk wetin mek i go de. I se i go sav it. I go de, insɛf sɛf gri se i go de bifo di polin steshɔn opin. I go kip kɔmpin wit di sikyɔriti ɔfisas dɛn we de de. Ɔl di ɔda tɔp sikyɔriti man dɛn we kam, i se dɛn kip kɔmpin, dɛn laf, dɛn kɔmɔt di APC bak kam. Na so in klem. Na in yon pat da wan de. Oke, na lɔjistiks kɛr am go de. Albert Massaquoi, duya ɛksplen fɔ wi ba. Lɛ wi lisin. Wi dɔn lisin to di minista de spik ɔn di fon insɛf, wetin Marcella dɛn fɛn ɔt. Bɔt na una de gi akrediteshɔn dɛn to pipul. Di minista mek am klia se i nɔ bin gɛt akrediteshɔn, bɔt i nɔ go insay di sɛnta, bɔt bin de awtsayd. Yɛ. Dyurin polin de, pipul fɔ de awtsayd we yu nɔ kam fɔ vot atɔl ɛn yu nɔ gɛt akrediteshɔn fɔ ɛnta. Wɛl, wetin wi du fɔ dis patikyula ilɛkshɔn? Lisin o, wetin dɛn du, ya? Especially fɔ Constituency 110. In fact, ɔl di ilɛkshɔn, wi ɛnshɔ se di pɔlitikal pati dɛn, apat frɔm di pɔlitikal pati ejɛnt, ɛnibɔdi kin sav as pati ejɛnt. Yu de gɛt ful akrediteshɔn, dat na fɔ de insay di steshɔn. Na tu, one at a time. Dɛn wi gɛt wetin wi kɔl political party agent supervisors. Ɛn dɛn supavaysɔ dɛn de, na tu fɔ de insay di viyikul, ɛkskludin di drayva. So na onli tri pipul dɛn fɔ de na ɛvri viyikul, ɛn dɛn ɔl gɛt akrediteshɔn. Ɛn da patikyula ejɛnt de rispɔnsibul fɔ tri sɛnta fɔ gi wata ɛn kɔdinet fɔ di ejɛnt dɛn. Ɛn NEC gɛt di list ɔf di tu pati ejɛnt dɛn, di supavaysɔ frɔm di tu pɔlitikal pati dɛn. So na dat wi gɛt as prosijɔ we wi go tru. So if ɛnibɔdi de tɔk ɛni ɔda tin, fɔ dis is rili fɔ dis patikyula ilɛkshɔn, na dis na di prosijɔ we wi le dɔŋ. Wi gɛt ejɛnt supavaysɔ. If ɛnibɔdi de tɔk ɛni ɔda tin, If ɛnibɔdi de tɔk ɛni ɔda tin, dat na udat na di ɛnibɔdi na ya we bin de tɔk ɔda tin? Because the question was for Dr. Denis Sandi, the Minister of Lands. Se in go de fɔ gi wata ɛn fɔ gi it, udat kam it di it, udat nɔ it di it, and what not. Ɛn dɛn se, very humble man, na dis kayn man na in wi nid na wi neshɔn. Yɛ. Dat na wetin Dr. Denis Sandi se. I se dɛn se na in kayn na in wi nid bikɔs i very humble. I de go sav it to pipul dɛn. Oke. Wɛl, wetin wi go du naw? Dat na in bin apin dis mɔnin. Di kɔmishɔna in se i dɔn tray fɔ pruv insɛf. A mek a bin aks se di tɛst, wetin di rizɔlt se fɔ di kɔmishɔna? Ɛn di kɔmishɔna dɔn tɛl wi o, i dɔn tray fɔ pruv insɛf, fɔ sho se na sɔntin we i ebul fɔ andul. So yu tink se wit dis rizɔlt, di kɔmishɔna indid dɔn pruv insɛf? I se NEC de sho in nem naw, se i indipɛndɛnt, na indipɛndɛnt kɔmishɔn. So na fɔ tumara o. Rayt naw, ɔlman se NEC kɔrɛkt bikɔs ɔf di rizɔlt aw i kɔmɔt fɔ ɛvribɔdi. Bɔt fɔ tumara, mek dɛn nɔ se jisnɔ yu nɔ win, dɛn yu se NEC nɔto kɔrɛkt instityushɔn. I tan lɛk na da kayn we de i de tray fɔ se am. Tide, di rizɔlt de in yu fevɔ, yu se well and good. So tumara, mek yu nɔ kɔmplen se NEC dɔn rog yu. So frɔm di ilɛkshɔn na Constituency 110 ɛn ɔl di ɔda pat dɛn, wi dɔn gɛt di rizɔlt. And not only that, bɔt wi yɛri bɔt Dr. Sandi in yon ɛnkawnta, a very humble man we go fɔ go sav fud nɔmɔ, dɛn nyu go rayt wetin dɛn rayt bɔt am. Bɔt mek a kam wit Usman Tolly, mek wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi tide. Yɛs, Usman Tolly, yu gɛt di platfɔm, sa. Okay, thank you very much, Triple A, and to everybody we de lisin fɔ gi mi di opportunity fɔ kam comment on the rerun of parliamentary elections of Constituency 110. Ɛn a go lɛk fɔ tek dis opportunity fɔ tank di nyu NEC commissioner, Mr. Mohamed Konneh, and the police for their professionalism and independence wok we dɛn du pan dis patikyula ilɛkshɔns. And it's important fɔ ɛvribɔdi fɔ no se this particular constituency is highly controversial, ɛn wi ɔl no se tu previous ilɛkshɔns dɛn we dɛn dɔn kansul. Wan in 2018, we na di general elections, and the other one last year, 2019, was also cancelled. So indeed, a very, very, very highly controversial constituency. So if dɛn ebul kɔndɔkt ilɛkshɔns ya with very little violence and trouble, a tink se wi gɛt fɔ commend dɛn bak. And to start with, lɛ a jɔs go stret to Dr. Sandi. A de jɔs tɔk bɔt dat very straightforward. Dr. Sandi, we all know, is a very controversial figure. Very, very controversial. A tink se frɔm wetin mi dɔn lisin to, a nɔ tu shɔ wɛda i gɛt accreditation fɔ de na da ples de ɔ nɔt. But for the very fact that when you listen to the PRO fɔ NEC, mek am quite clear, categorically clear, se na onli tri pipul dɛn alaw na di vehicle. And when you listen to Masila Samba in yon submission, i se i bin gɛt tri man dɛn na di vehicle. Yɛ, including military personnel, i mek fo. So that alone dɔn sho se di man nɔ sɔpoz fɔ de na di eria, whether he is accredited or not. Because I don't know whether political party agent supervisors, dɛn fɔ bi accredited. I don't know about that. But for the very fact that yu go de wit military personnel, a tink se dat na recipe to chaos. And if you listen, you know, to Masila Samba, I think he make a very good submission. We dɛn de go na dɛn polin steshɔn, dɛn de go wit most senior security personnel dɛn. So dat di ɔda personnel dɛn, yu no se mostly na dɛn smɔl smɔl, na dɛn low rank officers dɛn, na dɛn kin de na dɛn polin steshɔn ya. So we yu go wit senior ɔfisa de, most of the time na salut sɔmbɔdi de salut yu pas. So for the fact that yu go de wit military personnel, most likely high rank personnel, a tink se it's a recipe to chaos. So this is why I say the man himself is a controversial figure. I nɔ fɔ dɔn du dat. So I address that issue. Now let's go back to the issue of the general elections itself. First of all, it's important fɔ lɛ wi no se Constituency 110 na a very stronghold for the APC party because of the demographics. I mean, in terms of the composition of the pipul dɛn we de de, the tribes and everything. The very, very stronghold of the APC party. So a good number of the public biliv se da patikyula constituency de na a stronghold of APC. And that even the previous elections dɛn we dɛn bin dɔn kɔndɔkt na da patikyula constituency, APC win ɔl. So, to wi di taxpayers, wi tink se this is all just a waste of taxpayers' money. Bikɔs wi ɔl no se, yu no, Constituency 110, it belongs to the APC. So the previous NEC commissioner, na in kɔz ɔl dis. Bikɔs wi ɔl no se di 2018 parliamentary rerun election, a good number of wi biliv se di patikyula polling station center we dɛn bin se affected, na de nɔmɔ dɛn fɔ dɔn kɔl fɔ elections, nɔto fɔ cancel the entire election. So for the NEC commissioner at that particular point fɔ declare the whole election null and void was totally unacceptable at the time. We all know that. Now, let's move on into some critical analysis, numerical analysis. Wi no se a good number of di pipul dɛn tɔk se dis election, why it's so important? Dɛn si a lot of pipul de jubilate. Dɛn biliv se, some school of thought biliv se Constituency 110, yeah? Na, it's like a referendum for the Western area between the SLPP and the APC for the next election we gɛt fɔ kam. We na di big wan, 2023/24. So na in mek ɛvribɔdi tek am seriously. It's like a referendum. Yu no se the Western area is critical we i kam pan di ilɛkshɔn ya, yu no, bikɔs it's like na one of the big decider dɛn, one of the big indicators dɛn fɔ udat de win di ilɛkshɔn. So ɛni ilɛkshɔn we dɛn rɔn na di Western area is critical. So dat ɛvribɔdi fɔ bear in mind. Wan tin a want lɛ wi be careful with the numbers as well. We wi de sɛlibret, wi gɛt fɔ be very careful, ɛn dɛn una gɛt fɔ ɛp mi fɔ disseminate this information. In 2019, we dɛn du di rerun ilɛkshɔn, wi no se 43%, APC bin gɛt 43%, whereas SLPP bin gɛt 40%. Yeah? In other words, dɛn tɛm dɛn de, APC lead by 3 percentage points. Yeah, 40, 43. But the critical issue was that that particular polling station we dɛn bin cancel ilɛkshɔn, we all know Angola Town is a stronghold of Kadi Davis, with over 2,000 voters. Yeah, we represent about 7% of the total number of votes dɛn we dɛn bin ɛkspɛkt. Okay, the turnout was low bikɔs dɛn bin gɛt, I think, about 38%. But the critical issue was that wi bin biliv se because of the 7% we i bin lɛf, yu no, ɛn bikɔs NEC bin regard se di 7%, because don't forget the difference between the winners and the losers at that time, I think, was 174 number, 174 voters dɛn. So NEC tink se, yu no, i materially important fɔ go ova bikɔs 2,000 against 174 was, so dɛn therefore disayd se lɛ dɛn cancel the entire result, which was a mistake. Dɛn fɔ dɔn cancel only that particular segment, patikyula eria de fɔ kɔndɔkt ilɛkshɔn. But what am I saying here? To mi yon submission here, wi no APC win di ilɛkshɔn, which is important. Na di most critical tin dat wan de. Yɛ, APC dɔn win di ilɛkshɔn, which ɛvribɔdi want. I mean, ɛvribɔdi we de go fɔ kɔmpitishɔn, yu wan win. Bɔt wi gɛt fɔ luk at di statistics. Wan tin wi no se in the previous rerun election, that was in 2019, four political parties contested. The NGC, the Unity Party, and the two main political parties. Yeah? Naw di tu pati dɛn drɔp dis wan. Wi onli gɛt di APC ɛn di SLPP. Yeah, and the total number of turnout, I think, is about 43 point something percent, 43.64%. So what am I saying here? When you look at am critically, yeah, although the APC won, although the APC win, but if you think about it, yeah, I think SLPP, in terms of the number of voters, critically, in terms of numerical value, in terms of normal numbers. But as I say no more, what is important here is about winning. About winning. Yeah, it's about winning. Na di most important issue here. And this time round, APC won, I think, by 3.5 percentage points. A bin ɛkspɛkt APC fɔ lid. If yu kɔnsida di previous election, a bin ɛkspɛkt APC fɔ lid by more than 5 percentage points. And dat a bin ɛkspɛkt. Bɔt dɛn onli lid by 3.5 percentage points. This is why a se SLPP gain a little bit in terms of turnout, in terms of. But as I say, don't quote me for this. What is important is that di APC dɔn win, dɛn win di ilɛkshɔn, yeah, by 3.5 percentage points. And the other thing. So fɔ kɔnklud ɔl dis, APC dɔn win, dɛn dizav am, di ilɛkshɔn, dɛn kɔndɔkt am independently. I congratulate the police. Yeah, I congratulate the NEC commissioner. And when you listen to the NEC commissioner, Mr. Mohamed Konneh, i se dɛn dɔn reinstate integrity of NEC. In other words, i de tray fɔ crown down the previous NEC commissioner, if you think about it technically, right? So therefore, a tink se dɛn ɔl aware of it. So wi gɛt fɔ congratulate dɛn bikɔs i adli fɔ lɛ wi gɛt dɛn ilɛkshɔn ya. Usay wi gɛt peace and, you know, wi nɔ si a lot of violence apart from wetin Sandi du, you know, and finally, a tink se SLPP dɛnsɛf go tek kɔrej frɔm di parliamentary election constituency 078 na Bo District. A tink se dɛnsɛf lid by a very huge margin. So dis wan tɛl yu se elections is based on, you know, we are divided. Yeah, we are divided bikɔs dɛnsɛf win by, I think, by nearly very high percentage. I think 88 point something percentage point. Imagine, you know, fɔ di ilɛkshɔn we dɛn kɔndɔkt. So to them, a tink se dɛn na kudos to them for that. You know, but overall, to answer your question, Mr. Triple A, I think we commend the new boss bikɔs dɛn put sɔm modality, especially engaging, professionally engaging NEW, which is National Electoral Watch. Yu no, we dɛn gɛt dɛn yon checklist we dɛn de yuz fɔ, we dɛn ebul, yu no, kapchɔ ɔl dɛn man ya, Sandi and all that. I think they deserve praise. Thank you very much, Triple A. Thank you. Thank you very much, Usman Tolly. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Pan di eria we Usman Tolly bin de tɔk, Israel Papa se, Usman Tolly, i se yu nɔmba dɛn, dɛn kɔrɛkt, bɔt onli 3/7 of eligible voters dɛn na dɛn bin kɔmɔt da de de. I se pipul dɛn bin scared fɔ go awt because of too many hardline security. George Kamara se the number of the turnout, i se i very disappointing. I se bikɔs dɛn nɔ gɛt inof public service initiative na di kɔntri fɔ ɛnkɔrej pipul dɛn fɔ ɛksasayz dɛn civil liberty by going to the poll. I think in that particular area, di constituency 110, sɔm pipul de se na sikyɔriti, sɔm pipul de se na voter fatigue. Bikɔs wetin du? This is the third time people are going out fɔ di sem pipul dɛn. Wi no se dis tɛm arawnd, NGC kandidet ɛn di Unity Party kandidet dɛn bak awt. Dɛn se mek dɛn jɔs lɛf di ol tu de nɔmɔ. So it was only two people, SLPP and APC. So sɔm ɔf di pipul dɛn se, yu no wetin, lɛ dɛn jɔs tray de. Bɔt a gri egen wit George se mɔ public service initiative fɔ mek pipul dɛn rili ɔndastand wetin dɛn vot kin du na dɛn eria. Mek wi kam wit Dɔktɔ, mek wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi tide. Yɛs, Dɔktɔ Isatou Kake Jalloh, yu gɛt di platfɔm. A nɔ no, bikɔs New York sɛf, na Staten Island, a tink, dɛn se di fɔs pɔsin dɔn tek di vaksin de. So what's going on? All right. Yes, yes. Good evening and good morning to many others, and happy new week, happy Monday. Thanks to Usman Tolly. Please stay safe out there with COVID-19. And also, bifo a ivin ansa da kwɛstyɔn, a want fɔ se di topic of the day ɔ we yu bin gi fɔ di wik wit NaCOVERC, yu no, na a gud wan. A op se ɛvribɔdi rili tek am siriɔs ɛn ɔndastand se na wan we fɔ lɛ yu privɛnt yusɛf agens COVID-19. So all along, yu no, sins las ia, we dis COVID-19 dɔn kam, yu no, na di wɔl, yu no, stat na Wuhan, China, ɛn dɛn, yu no, bigin de si am na difrɛn kɔntri dɛn, ɛn naw di entire, yu no, glob dɔn gɛt COVID-19, ɛn wi dɔn si ɔmɔs pipul dɛn we dɔn day. America alone, we bi se dɛn gɛt ɔl di natural, ɔl di tayp ɔf medical equipment, resources dɛn fɔ lɛ dɛn kɔmbat COVID-19. Na COVID-19 it America, yu no, so badly. And within these last few days, wi dɔn si ɔmɔs pipul dɛn dɔn day frɔm COVID-19. So, yu no, ivin we pipul dɛn de, we de wɛr di mask, dɛn de du social distancing, yu no, wi de si dat de go ɔn, bɔt, yu no, yu de si se egen, sɔm pipul dɛn nɔ de adhere to dat. So dis adherence na around the globe, yu gɛt certain neshɔn dɛn, yu no, pipul dɛn de adhere regardless. Sɔm neshɔn dɛn, dɛn nɔ de adhere. So, bɔt di gud nyuz rili, yu no, to da kwɛstyɔn fɔ se ivin na Staten Island, pipul dɛn dɔn bigin gɛt dɛn vaksin. Yes, it is. Ivin New York City, yu no, na di fayv boroughs, yu no, we Staten Island na wan ɔf dɛn, yu no, Bronx na di ɔda wan, ɛn also Manhattan. Yu no, yu de si rayt naw, if yu de wach, yu no, CNN ɔ yu de wach ɛni ɔf di ɔda lokal nyuz dɛn, na New York, yu de si we pipul dɛn dɔn bigin de gɛt dɛn vaksin. So, I was off today. I'm hoping that the vaccine will be available at my hospital 'cause I'm gonna get my own vaccine, Triple A. But before, you know, I do that, you know, a dɔn du sɔm ridin frɔm UpToDate. A rili want fɔ tɔk to ɛvribɔdi we de lisin tide. Ɛn also, yu no, wi pipul dɛn na Salon, lɛ dɛn ɔndastand wetin dis vaksin rili go du fɔ ɛp wi in aw wi go kɔmbat COVID-19, fɔ lɛ ɛvritin go bak to nɔmal in 2021. In ɔda fɔ du dat, rili, wi gɛt fɔ adhere, wi gɛt fɔ also want fɔ tek dis vaksin, fɔ ɔndastand sɔm ɔf di bɛnifit ɛn di risk we kam to vaccination. As we already know, di bɛnifit na prevention, na a we fɔ rili minimize, yu no, fɔ lɛ yu nɔ gɛt di vayrɔs. And with any other vaccine, na sɔm ɔf di tin dɛn de we wi de op fɔ. And, you know, from the clinical study, because as we already know, di Pfizer vaccine, na in dɛn dɔn gi emergency use authorization here in the United States in this month of December. Ɛn wi si ova di wikɛnd we di trɔk dɛn de lɛf, yu no, Michigan ɛn ɔda stet dɛn fɔ transpɔt dis vaksin dɛn, along with Canada, dɛnsɛf dɔn, yu no, gi da authorization de. So na nɔto di US nɔmɔ de go in fɔ dis vaksin rayt naw. So kɔntri dɛn de luk fɔwad to dat. Di wan kwɛstyɔn do, bifo a ivin go dayv in dipa to dis vaksin, sɔm ɔf di tin dɛn we yu go de ɛkspɛkt. Wetin na sɔm ɔf di tin dɛn we wi yon kɔntri, Sierra Leone, are we really hoping to get vaccination fɔ wi healthcare workers dɛn? Bikɔs as wi de ɔndastand, di fɔs pipul dɛn, di fɔs batch ɔf pipul dɛn we fɔ gɛt dis vaksin, na di healthcare providers along with the senior citizens dɛn, pipul dɛn we de na long-term facility, na dɛn de na di pipul dɛn we fɔs fɔ gɛt di vaksin. Wi de op se wi kɔntri, yu no, wi gɔvmɛnt ɛn di Ministry of Health rili de put measures dɛn in place so that as soon as dɛn go ebul gɛt ol ɔf di vaksin, dɛn tray fɔ vaccinate di pipul dɛn we rili de klos in touch wit peshɛnt dɛn we go gɛt sik kwikli, as dɛn de du rayt naw na di United States. So mɛni pipul dɛn de, una de si we de gɛt dɛn vaksin. Ɛn wi ɔl de luk fɔwad to dat bikɔs rili COVID-19, yu no, is really devastating. A go tɛl yu, about 2 weeks ago, a wok wit sɔmbɔdi, yu no, wan ɔf di physicians dɛn, yu no, bɔt i dɔn kɛri ej, yu no, lɛk, yu no, few days, lɛk, later, I found out that he was positive. Bɔt luckily, yu no, a de tek ɔl mi precautions dɛn. Yu no, a de wɛr mi N95 mask, ɛn a bin de wit am in the same room bikɔs we a si a peshɛnt, in na hematologist, yu no, a gɛt fɔ gi a clinical presentation so wi kin diskɔs di peshɛnt. Given that the close proximity and also wi ɔl gɛt mask, bɔt da pɔsin de rayt naw, as a de tɔk to yu, de na a ɔspitul bɛd, na di intensive care unit. Bɔt mi du mi COVID-19 tɛst, yu no, at di moment dɛn tɛl mi se i bin pɔzitiv, yu no, luckily I was negative, right? And why? Bikɔs, yu no, if yu rili de tek ɔl di precautions dɛn, yu chances fɔ gɛt COVID-19 very minimal, right? And that doesn't mean, you know, I'm saying that I'm all immune or protected, I will never get COVID-19. That's not the point. The point is because a de constantly wɛr N95. A go rich na jɔb, even if, like, I'm late for whatever reason, a de stil go na di command center ɛn pik ɔp mi mask ɛn mek shɔ se a wɛr da N95, and also a de wɛr sɔm protective gears dɛn we a fil se a de in kɔntakt wit peshɛnt. Ɛn dat na sɔntin we wi de ɛkspɛkt ɛvribɔdi fɔ du. And that's why that the big idea of the week, yu no, we dɛn de tɔk bɔt na Salon fɔ lɛ yu wɛr yu mask, bikɔs if yu sniz ɔ yu kɔf ɔ we yu de tɔk, yu no, yu de sprɛd di vayrɔs to ɔda pipul dɛn. So dat na sɔntin we ɛvribɔdi fɔ tray fɔ adhere to, yu no, we dɛn de tɔk bɔt COVID-19. Dis vayrɔs, i dɔn rili put di wɔl on a standstill, and we know about it. Wi dɔn tɔk bɔt dis sins March, ɛn wi dɔn de tɔk bɔt it, yu no, all along. Ɛvri tɛm we wi de kam, wi de tray fɔ rimaynd wi listeners dɛn, wi de tray fɔ rimaynd wi fambul dɛn na Salon fɔ lɛ dɛn tek COVID-19 measures dɛn. Wi dɔn du so mɛni tin dɛn fɔ ensure se pipul dɛn rili bi sensitized. As a network, as a charity foundation, wi si dat wi dɔn du am on ground and on air on a constant basis. So, as we already know, lɛk, we di vaksin kam na lɛk a phase 3 clinical trial, yu no, di focus is na fɔ ɛnibɔdi above the age of 16, na dɛn fɔ gɛt dis vaksin. Yu no, na dɛn dɛn fɛn ɔt se i sef ɛn effective in dat dɛn investigational, yu no, trial de fɔ lɛ dɛn si aw pipul dɛn de rispɔnd to di vaksin. Ɛn dɛn dɛn also gɛt, yu no, dis na frɔm UpToDate. So right now I'm, you know, going through UpToDate, yu no, wetin di vaksin, yu no, ɛn wetin dɛn fɛn ɔt. So yu de gɛt bɔt tu doses at 21 days apart. So, lɛk, if yu gɛt yu vaksin tide, so 21 days frɔm tide, yu fɔ gɛt di sɛkɔn dos, yu no, bɔt in so many cases, yu kin fɛn ɔt se sɔntin go rɔng, so di pɔsin nɔ go ebul gɛt di vaksin at the 21 days mark. So dɛn kin advays se lɛ yu gɛt di vaksin as soon as possible. So dɛn also, based on the trial and everything we dɛn du within dis tɛm we dɛn de du di trial, dɛn nɔ fɛn ɔt se, yu no, i gɛt ɛni effect on your kidneys ɔ i gɛt ɛni effect on your liver. So dat na gud tin, bikɔs sɔm vaksin ɔ medications dɛn kin afɛkt, yu no, those organs. And then the other thing is some of the side effects dɛn we pipul dɛn kin ɛkspiriɛns, or actually, bifo a gɛt to dat, wetin rili di kɔmpani want ɛn wetin di researchers dɛn want, bikɔs dis na an ongoing study. Dɛn want fɔ ɛnibɔdi we de gɛt di vaksin, dɛn gɛt a sayt we dɛn de kɔl Adverse Event Reporting System, yu no, we di wɛbsayt de ɛn also di fon nɔmba de. Ɛn di rizin way dɛn mek dat available to yu, dɛn want fɔ lɛ yu go ripɔt any vaccine administration errors, whether, you know, it's due to the vaccine or something else come in contact with you. Dɛn want lɛ, bikɔs frɔm tide, we yu gɛt di vaksin, ɔ tumara, whatever day yu gɛt am, ɛni simptɔm we yu exhibit, yu nid fɔ ripɔt am. In dat we, dɛn kin kɔntinyu fɔ kip data on the effectiveness and some of the safety concerns dɛn about the vaccine. Ɛn also, dɛn want fɔ lɛ yu ripɔt, yu no, ɛnitin we gɛt fɔ du wit multi-system inflammatory syndrome in either an adult or children. Na a tɔpik we wi dɔn diskɔs naw, we i bi se na wi bin de si many of that, i bin de mimic something called the Kawasaki, right? So we talked about that not long ago. So I hope pipul dɛn bin rimɛmba dat. Bɔt di tɔpik stil de. If yu interested, yu kin go bak na di YouTube pej ɛn tray fɔ lisin to dat. Ɛn ɔlso dɛn de rɛkɔmɛnd fɔ lɛ dɛn ripɔt ɛni cases of COVID-19 we bi se i kɔz hospitalization or death. Dat na impɔtant tin fɔ ɔlso ripɔt, yu no, to dis website as well as by calling the number. So dis nɔto fɔ jɔs di healthcare providers dɛn fɔ ripɔt dis. Ivin yu we de gɛt di vaksin, i impɔtant fɔ lɛ yu kip trak ɔf dɛn simptɔm dɛn ya, so lɛ yu go ripɔt am. In dat we, ivin do yu nɔ bin tek pat na di clinical trial, bɔt yu de gɛt di vaksin naw. But sending out that message or that information, i go bi vɛri impɔtant fɔ di nɛks man we gɛt fɔ tek di vaksin, ɛn fɔ lɛ wi no how safe and effective this vaccine is, you know, for the general public. Ɛn dɛn, definitely di vaksin, dɛn de gi di vaksin na di, yu no, na di upper arm, yu no, which na di muscular area, na de dɛn de gi. Bɔt dɛn rili, we yu tek yu vaksin, a go rili advays dis, yu no, as yu no, given that mi na clinician, ɛn na sɔntin we dɔn apin to a family member of mine, actually, yu no, we dɛn go fɔ dɛn vaksin, yu no, mek shɔ se di vaksin we dɛn de gi nɔ de tu klos, tu upper to di bon dɛn, bikɔs i de kɔz, yu no, shoulder pain, yu no, i de kɔz sɔm joint pain, as well as, yu no, muscle ache. So, yu no, ɛn ɔlso if yu na pɔsin we de tek blood thinner, meaning blood medication dɛn fɔ lɛ yu nɔ gɛt blood clot, ɔ yu gɛt sɔm blood disorder, yu definitely nid fɔ relay da infɔmeshɔn de, so dat, bikɔs dis vaksin kin kɔz bleeding, rayt? Ɛn sɔm ɔf di ɔda tin dɛn, basically, we kam to reactions, yu no, ɔ consideration, pen, definitely yu go experience pen, ɛn dis na wit ɛnitin if yu gɛt fɔ gɛt a needle, so dat na di most common wan, and also redness and swelling na di injection site. Dɛn tin dɛn de na expected side effects, yu no, we yu go de ɛkspɛkt frɔm ɛni vaccination, bɔt yu nid fɔ ripɔt am if it's really, it doesn't go away within, you know, certain number of times. So according to them, during the study, dɛn fɛn ɔt se i tek about 2 to 5 days fɔ sɔm pipul dɛn lɛ da symptoms de resolve, bɔt i tek sɔm pipul dɛn about to, layk, 30 days. So, bɔt da 30 days fɔ mi is too prolonged, yu no, ɛn dɛn compare dat with the first and the second dose. So yu rili want fɔ, yu no, mention that if that happened to you. And the other thing is, like, some of the other systemic reaction dɛn, meaning tin dɛn we yu go de fil na yu bɔdi, yu go fil very tired, yu go gɛt headache, yu no, yu go also de gɛt fever, ɔ yu fil lɛk yu de gɛt chills, yu no, as well as, yu no, feeling nausea, yu kin fil lɛk yu de nauseous, layk, meaning yu want tro ɔp ɔ yu want vɔmit, yu no, at the same time, yu kin vɔmit, yu no, and also it can cause diarrhea, right? So wetin dɛn figɔ ɔt se wɛn dis kin apin, at what time we yu dɔn gɛt di vaksin, about 1 to 2 days afta we yu dɔn gɛt di vaksin, rayt? And another thing that can happen, yu kin gɛt, layk, sɔm, layk, wɛn a se lymph node, lymph node na sɔntin we de ɛp wi bɔdi fɔ fɛt infection, yu no, ɔ, layk, i de react to any outside agent, yu no. So sɔm pipul dɛn bin gɛt sɔm lymph nodes, meaning, layk, dɛn swelling, layk, around yu, ɔnda yu nɛk, yu no, yu kin fil am. Sometimes it's painful, sometimes it's not, depending on how big it is and when it erupts na yu bɔdi. Bɔt it's only i de kam ɛn i de go bak, depending on, you know, really what's going on. If na just a viral illness, it can go away. If na sɔntin we na cancer, i nɔ kin go awe. Dɛn kin nid fɔ biopsy dat. So na layk, i de kam in a different context. And the percentage of diarrhea definitely is about 8 to 10, 11% fɔ pipul dɛn we dɛn de at the age of 18 to 55. Na in dɛn notis during the clinical trial, and the pain we wi de tɔk about the injection site is about 66 to 83%, yu no, ɛn sɔm pipul dɛn bin gɛt a placebo, rayt? So dan de dɛn is very minimal, yu no, bikɔs dan de nɔ gɛt ɛni effect. Di placebo nɔ gɛt ɛni effect. Ɛn we yu tɔk bɔt di central nervous system ɔ, yu no, di pipul dɛn we bin present with symptoms, yu no, like chills, yu no, fever and fatigue, they range about, yu no, 6 to 35%. Feeling tired is about, you know, up to 34 and 59%. But the good news here is, you know, definitely AAA and everybody we de lisin, yu no, na fɔ ɔndastand se this vaccine is, frɔm wetin dɛn de ripɔt rayt naw, dɛn se it is 95%, like, approximately 95% protective in terms of efficacy against symptomatic COVID-19 disease in persons above 16 years of age with prior evidence of COVID-19. So that's what they're saying to you. But then the completion of the second dose series, you know, dat na sɔntin we kin gi mɔ protɛkshɔn, na lɛk a booster dose, right? So really, people should look at this vaccine, se na sɔntin we de tray fɔ promote active immunization against the coronavirus. Yu no, we bi se na di vayrɔs we kɔz am na di SARS-CoV-2. So lɛ wi luk at it ɛn lɛ wi luk at ɔl di bɛnifit ɛn di risk dɛm. And of course, there's always gonna be, like, a risk for allergic reaction to medication, ɛni kayn mɛdikeshɔn. If na di fɔs tɛm we yu gɛt am, yu de at risk for allergies. Bɔt i nɔ min se da allergic reaction go apin to yu. In many cases we yu gɛt dat, dɛn kin gi yu mɛdikeshɔn we de counteract da ifɛkt. Either dɛn gi yu a Benadryl ɔ dɛn gi yu epinephrine fɔ counteract the allergic reaction. Some people are just sensitive to every little thing. So it's very important that, you know, wi tray fɔ mɔnitɔ wi simptɔm dɛm. And if yu na, definitely at this point right now, na di healthcare workers dɛn gɛt fɔ dil wit dis, ɛn na dɛn gɛt fɔ ripɔt most of the symptoms dɛm at this early stage. Bɔt wi de op se pipul dɛn tek COVID-19 siriɔs and at the same time consider immunizing for the vaccine. So COVID, did I get you on board? Triple A? Wetin a wan aks naw. Afta pɔsin dɔn tek am, yu stil gɛt fɔ de wɛr mask? Yɛs. Oke, na dat de nɔmal. Bikɔs yu nid fɔ wɛr mask. Oke, dɛn yu bin de tɔk bɔt Salone. So yu nɔ no wetin na di plan fɔ di health workers dɛn na Salone. Yɛs. Bɔt wi bin dɔn gɛt da Madagascar drɔg, so wi nɔ tɛst am yet. Yɛ, Triple A. Triple A. Wi nɔ tɛst da drɔg. Na west wi west di mɔni. Na da mɔni de dɛn fɔ dɔn yuz fɔ put mɛzhɔ dɛn in ples so dat we dis vaksin kam, dɛn go gɛt vaksin fɔ ɛvribɔdi na di kɔntri. If you think about it, wi gɛt a very small population compared to America and Europe and Asia. So di healthcare workers dɛn na Salone, di gɔvmɛnt kin ebul afɔd dɛn, dɛn protɛkt dɛn fɔs and also tray fɔ gi di vaksin to ɔda pipul dɛn we dɔn gɛt COVID-19, we dɔn bi lɛk bɔt, yu no, 90 days, yu no. So dat de na sɔntin we dɛn gɛt fɔ luk into mɔ ɛn si at what stage i go rili bɛnifit dɛn, yu no, we dɛn go tek am. Bɔt nɔ min se bikɔs yu dɔn gɛt COVID-19, yɛs, yu gɛt sɔm kayn imyuniti, especially we yu dɔn rikɔva frɔm am. Bɔt i nɔ min se yu nɔ fɔ gɛt di vaksin. Yu no, if getting the vaccine actually de protɛkt yu even further, right? Yɛs. Wɛl, a tink se wi de wet bikɔs wi no se Salone, wi de wet fɔ lɛ dɛn gi wi. A op se dɛn nɔ go wet te ɔlsay dɔn gɛt, we WHO go bigin se dɛn wan we nɔ gɛt, we dɛn bigin luk luk fɔ wi, dɛn wi se, luk, wi de oba ya, lɛ wi kam tek. Bɔt wisɛf go de among, and I believe we can afford that bikɔs mɔni bin dɔn kam o. We definitely can afford that for the healthcare workers dɛm fɔs, so dat wi go gɛt dɛn wan dɛn de ɔl sɛt ɔp. Dɛn sometimes sɔm ɔf wi na Salone wi go tek am. Well, you know, either way, of course. So, Lord, you're welcome. So wi de op se gɔvmɛnt rili luk awt fɔ wi healthcare workers dɛm. Yu no, na dɛn na di soja dɛm rayt naw, na dɛn na di front line, yu no, jɔs lɛk we wi kin gɛt di military, where there is a war, yu no, yu de rili si wetin dɛn dɔn du fɔ protɛkt di neshɔn. So dɛn na dɛn rayt naw, na dɛn de protɛkt di kɔntri, di sitizin dɛm. So definitely, hopefully, mɔni de, yu no, dɛn go yuz towards this vaccine, yu no, ɛn tray fɔ sikyɔ inɔf fɔ di kɔntri. Thank you and have a good night. Thank you very much, Doctor. Okay. Rayt naw, a nɔ no usay Usfriend Ntimap. Yu wan kam vaksin, yu wan go NEC update, bɔt Usfriend, yu gɛt di platfɔm, sa. Oh. All right, thank you very much, Triple A, for giving me the platform. Well, it's difficult to tell usay a de naw. A no se wi ishu wi tɔk tide na regarding the commissioner, the electoral commissioner, if actually i dɔn pas in fɔs tɛst. Bɔt jɔs fɔ buttress a little bit wetin dɔkta se, first of all, a gɛt fɔ se thanks to the US government, bikɔs dɛn yon dɛn ebul fɔ gi ɔl di frontline workers. Unfortunately for UK, British man dɛm, na only di ol pipul dɛn se dɛn de gi fɔs, ɛn pipul dɛm we gɛt underlying sickness. So ivin wit di health workers we de de as frontliners, dɛn nɔ de gi. Dat di unfortunate tin, bɔt dɛn go de tray according to the vaccine bikɔs dɛn ebul only fɔ gɛt 40 million doses. So we yu divayd am bay 2, dat na 20 million dɛn fɔ gɛt. So na wetin de lɛf, sɔntin leta dɛn go gi wi. Bɔt dis present Pfizer vaccine, dɛn gɛt difrɛn vaccine. Dɛn bin dɔn gɛt Moderna, we de na UK, na USA. Dɛn dɛn bin gɛt AstraZeneca, we se dɛn se dɛn de pan du dɛn yon, we de kɔmɔt very soon. Bɔt bikɔs ɔf dis Pfizer dɛn yon, dɛn tray am rili na ya. Di wik we dɛn tray am, di fɔs ledi we gɛt am, dɛn put in pikchɔ arawnd. So i bin gɛt a reaction actually, to be candid, bɔt na only about tu nurses dɛn bin gɛt dis. Ɛn dɛn bin gɛt wetin dɛn de kɔl anaphylactoid reaction. Ɛn anaphylactoid reaction na a reaction we yu jɔs de drɔp unconscious instantly. Dɛn dɛn gɛt fɔ rili resuscitate yu sɔntɛm wit adrenaline ɛn wit sɔm ɔda tin dɛn we dɔkta bin se. So bikɔs ɔf dis, so dɛn bin actually du a mistake in the data collection of the methodology we Pfizer bin yuz. Bikɔs na Germany dɛn base, dɛn de prodyus am in sɔm ɔda ples dɛn. So di methodology we dɛn yuz, dɛn nɔ bin ebul fɔ luk wetin i go du pan pipul dɛn we bin dɔn gɛt reaction, lɛk sɔm pipul dɛn de gi dɛn wetin dɛn de kɔl penicillin injection, dɛn de react to am. So na in dɛn dɔn se naw, wɛl, ɛnibɔdi we gɛt a reaction, lɛ dɛn tray luk into da wan de we yu gɛt a kind of allergy to a particular drug, especially vaccine, so dat dɛn go rul una awt frɔm dis patikyula vaccine. Di Moderna yon, I min, di wan we na AstraZeneca dɛn de prodyus, i de go a little bit further. Ɛn dɛn di kwɛstyɔn we yu bin aks am bɔt if yu de wɛr mask ɔ if yu nɔ de wɛr mask, wetin actually dɛn advays, we yu kam ɛn dɛn gi yu di vaccine, if i wok positive in yu bɔdi, dɛn nɔ se yu nɔ go bi a carrier. It's quite different. Yu go stil bi a carrier. So bikɔs yu stil bi a carrier of the virus, so obviously yu gɛt fɔ protɛkt yusɛf ɛn protɛkt others. So those are just the thing. But in terms of efficacy, dɛn tek di efficacy in percentage, i very high. Ɛn dɛn di ɔda wan we AstraZeneca dɛn mek, dɛn yon, i de ridyus di amount of virus we de pan yu, apart from the immunity we i de prodyus pan yu, i de also ridyus the amount of virus percentage we yu gɛt fɔ lɛ yu go transmit am. So na fɔ dat sɔm pipul dɛn de tray fɔ push lɛ AstraZeneca bak tray kam ɔp wit dɛn yon vaccine, bikɔs dɛn ɔl yuz difrɛn mɛtɔd, ɛksɛpt fɔ Russia, we dɔn bigin de gi dɛn yon na Sputnik, dɛn kɔl am. So a jɔs de tray fɔ se bɔt wetin de go on, it's very good fɔ tray gɛt am if possible. If yu want fɔ stil ste on the church line, yu kin stil ste, but the idea is trying to get the vaccine. I go bi very, but getting it doesn't mean you're not gonna transmit it anymore, especially with the Pfizer. Di unfortunate tin nɔmɔ we dis patikyula vaccine, wi nɔ go ebul gɛt am na Salon bikɔs ɔf di cold chain we na minus 80, 75 minus. Na in dɛn gɛt fɔ kip am te i go na pɔsin bɔdi. So looking at Sierra Leone with the electricity issue we wi gɛt de, i nɔ go fit fɔ wi fɔ naw. So wi might wet fɔ di nɛks dose. And again, fɔ buttress it all, wi nɔ go go in detail, a wi tɔk bɔt dis issue tide. Na di world, a bin de lisin to di briefing tide we di World Health Organization bin du. Dɛn gɛt fɔ kwɛstyɔn dɛn aw dɛn go du bɔt di third world. So actually, the head of the WHO, we na Ethiopia man, de tray fɔ se, actually, dɛn go si wetin dɛn go ebul fɔ du, bikɔs dɛn bin dɔn du sɔmtin similar to da wan de. Dɛn bin dɔn du sɔmtin similar lɛk polio vaccine ɛn ɔda vaccine dɛn we dɛn dɔn ɛp kɔntri dɛn. So dɛn no se pipul dɛn go kam on board we dɛn go ebul fɔ ɛp di third world countries. So dat na di wan say da wan de. And coming to the issue today regarding the talk about this, the test, a go si se actually di tɛst we i dɔn gɛt, we na wi able electoral commissioner, i actually dɔn pruv se i neutral. Bikɔs looking at wetin na ilɛkshɔn, we pipul dɛn de tray fɔ put dɛn franchise ɛn exercise am fɔ gɛt wetin dɛn nid, i luk very vital. Bɔt mi want fɔ luk am at this point, se elections and the challenges of democratization in Sierra Leone. Wetin na di challenges we i gɛt in terms of democratization? Wi bin dɔn gɛt dis democracy we dɛn bin dɔn bring elections dɛn fɔ years. Dɛn bin de yuz ballots. Dɛn bin dɔn yuz, aw dɛn kɔl am, ɛn dɛn mabul. Dɛn chenj those marbles, dɛn bring ballot papers. So all those kind of things. Di ballot paper, dɛn bring am, bɔt pipul dɛn de kɔmplen se bikɔs ɔf dɛn de void, lɛ di pipul dɛn go bak to mabul. Bɔt bikɔs ɔf sɔm ɔda rizin dɛn, logistics, dɛn de disayd to se lɛ dɛn go wit di balɔt pepa. Di aydia we a de tray fɔ bring ya is dat bikɔs ɔf we sɔm pipul dɛn de vɔyd satin pepa dɛn, we na balɔt pepa, bikɔs ɔf di mɛtɔd we dɛn yuz fɔ vot. Dɛn de ayda dɔn mak in tɔmb sɔm say dɔbul, ɔ i ova mak, i go pan di ɔda bɔks. So those are just the few disadvantages dɛn we pipul dɛn de ɛkspiriɛns. But coming away from da say de, yu go luk se wi prɛzɛnt electoral commissioner, a biliv se i de wok ɔlso in concert wit wetin di NEW dɛn de du. Di NEW, dat na di wan dɛn we de tray fɔ ɔbzav dis National Election Watch, we na Marcella Samba de ɛd am. If yu luk wetin akchuali Marcella Samba dɛn de du naw, dɛn gɛt wetin dɛn gɛt, a tink se dɛn gɛt abawt 10 NEW, ɛn dɛn gɛt staf dɛn we na a tim ɔf 10. Ɛn amɔng dɛn tim ɔf 10 ya, wetin dɛn du? Dɛn gɛt kɔmpyuta dɛn we na insay rum dɛn, ɛn dɛn de risiv di mɛsej dɛn tru tɛks frɔm 235 steshɔn ɔbzava dɛn. Ɛn dɛn gɛt 25 we de du roving observers, dat we de go ɔp ɛn dɔŋ, we na rovers dɛn. So fɔ ripɔt ɛni insidɛnt. So yu si se di fɔmyula we dɛn yuz, dɛnsɛf de risiv, bikɔs naw dɛn de kɔnt di vot dɛn on site. Dɛnsɛf de risiv di tɛks mɛsej, ɛn dɛn de ɔlso collate am, put am togɛda so dat dɛn go ebul fɔ mach am ɛn si if there is any discrepancy. So looking at the knowing to the Chief Electoral Commissioner, Mr. Mohamed Kenewi Konneh, i akchuali de si se a gɛt yay dɛn we de wach wi. Dat na wan pɔynt ɔf it. Ɛn yu looking at United Nations Development Programme, ɔmɔs dɛn de spɛn na Salon fɔ ilɛkshɔn. Las ilɛkshɔn, we na 2018, 2019, dɛn spɛn $3 billion just on that. Ɛn dɛn leta, dɛn gɛt anɔda ɔganayzeshɔn we na Innovations for Poverty Action, we dɛn de ɛp pɔvati na Salon. Dɛnsɛf dɛn sidɔm, dɛn se, wɛl, lɛ wi du a sɔve. Dɛn gɛt fɔ sɔve se di mɔni de kam, bɔt wetin na di prɔblɛm dɛn we de kam insay de? Dɛnsɛf dɛn mek dɛn yon sɔjɛshɔns. And some of these suggestions is what NEW are working on. And United Nations Development Fund, themselves, they are looking at the entry point of the money. So Samba, they're also getting part of it. So they have to be effective. Because when you look at the European observers dɛn recommendations we dɛn mek afta da ilɛkshɔn we dɛn du 2018, dɛn mek ova 20 sɔmtin rɛkɔmɛndeshɔn dɛn fɔ se dis na di rɛkɔmɛndeshɔn dɛn we wi gi, 29 rɛkɔmɛndeshɔn we dɛn gi. Ɛn amɔng di rɛkɔmɛndeshɔn dɛn, dɛn tɔk abawt di we we dɛn de spɛn mɔni, di risɔs dɛn we dɛn gɛt, ɛn di tɛm we dɛn, di mana we dɛn de gi mɔni to di NEC. Dɛn fɔ du am in a timely manner so dɛn go gɛt am on time. Lɛk ɔda previous, dɛn dɛn fɔ inkris transparency ɛn di we di mɔni de ɛkspɛnd it ɛn di pati dɛn, ɔl dɛn tin dɛn, dɛn rɛkɔmɛnd quite a lot. So dɛn gi ɔl those factors ɛn se dis na di tin dɛn we wi dɔn rɛkɔmɛnd. So a biliv se Marcella Samba, wit di strategies dɛn we dɛn introdyus, i go bi vɛri ad fɔ lɛ i go bi ɛni malpractices dɛn go de. Bɔt i kam ɔp pan di eria ɔf misinformation and disinformation. Yu gɛt di soshal midia, yu gɛt bak di mainstream discourse. So ɔl those kayn ɔf eria dɛn, yu de si se infɔmeshɔn de flo ya, infɔmeshɔn de flo ya. Ɛn wi si am within di wikɛnd, wetin bin apin. Bɔt pipul dɛn bin jɔs rimen fokɔs. So na dat a fil se dɔn ɛp di man fɔ lɛ i go pruv in yon tɛst a bit pɔzitiv. And looking at the way we the language of modern politicians dɛn de du naw, na dat na in wi go se na in Dr. Sandy de du. Ɛn way dɛn de kɔl am dɔktɔ, a biliv se in yon dɔktɔ, a tink na frɔm in profɛsɔ digri we i gɛt. Bɔt ivin do sɔm pipul dɛn, dɛn gɛt dɛn yon kapasiti fɔ du dɛn wok, bɔt sɔmtɛm dɛn gɛt dɛn yon lɛvul fɔ du. So in terms of the language of modern politics, na in i de tray fɔ tɔk tide. But again, if you are somebody who can read, nɔto bɔdi langwej, di langwej we i de put am, o, mi a de de sɛf, ɔ way yu nɔ go kɔl dis, dis man sɛf bin de, ɔ dis man sɛf bin de. So in other words, i de tray fɔ inkris a we fɔ lɛ dɛn go se i se in di trut. Ɛn sɔmtɛm, ivin we yu de mek a stetmɛnt to pipul dɛn we de invɛstigate, dɛn de luk into account of all those kind of things. I am not saying i de lay, bɔt sɔmtɛm dɛn de kawnt ɔn dat, bikɔs yu de tray fɔ ɛmfasayz ɛn inkris pipul dɛn we no tebul. O, dis pɔsin sɛf bin de, ɔ dis pɔsin sɛf bin de. Yu nɔ go biliv wetin a de se naw. So yu gɛt fɔ alaw, lɛ di pipul dɛn kwɛstyɔn yu, ɔ lɛ yu go ebul fɔ jɔs ɛksprɛs di fakt. Yu nɔ gɛt fɔ kɔl ɔda pɔsin fɔ lɛ i kam se sɔpɔt yu, bikɔs i dɔn kɔl pipul dɛn, na wan pan dɛn dɔn se, dis waya, wetin mi si, akɔdin to di lɔ, dɛn pipul dɛn ya nɔ fɔ dɔn de de. Dɛn nɔ pɔynt finga pan am, dɛn jɔs se nɔ fɔ dɔn de. If yu de gi fud, yu fɔ de go gi fud arawnd to ɔda pipul dɛn. But looking at the political language we de de na Salone naw, in Africa or in any part of the world so far, na in na di prɔblɛm we de afɛkt di pɔlitiks. So yu kam naw di chalenj dɛn we wi gɛt pan dimɔkratayzeshɔn. Bikɔs ilɛkshɔn we dɛn bring am na Salone, especially afta dɛn bring am bak not only fɔ lɛ democratization become a kind of thing, dɛn tray fɔ ɛp lɛ dɛn go tranzishɔn di kɔnflikt. Di kɔnflikt dɛn we bin dɔn de, we kriet prɔblɛm. Na dat pipul dɛn de tray fɔ avɔyd. So those are the kind of things we a biliv se di strategies dɛn we dɛn gɛt fɔ aplay, lɛ dɛn aplay strategies dɛn we go bring long-lasting peace. Because right now, I see, like, those who are saying we are coming to do this, bikɔs wi nɔ win, so naw lɛ wi withdraw wi yon tin. And I see, I don't know if it's true, because of the role dɛn de go mek de, sɔmbɔdi tɛl wi se, ɛn wi si di pikchɔ, se di very mashin we dɛn de kɛr fɔ go mek rod, a si am, dɛn de muv am away. So those are the kind of things. Yu de si se the politicians, are they working for the people or not? So those are just the things we a jɔs want fɔ bring se politicians, lɛ dɛn go de luk into aw wi go ebul sɛtul kɔnflikt, misunderstanding, ɛn wi go ebul lead to transformation. And when we say democracy, lɛ dɛn rili praktis am into detail so dat wi go ebul fɔ go bifo. Di innovations dɛn we wi go bring, wi go ɔlso ɛp lɛ pɔvati nɔ go de, bikɔs di mɔni we dɛn kin spɛn pan di ilɛkshɔn ya is too much. And let God continue fɔ blɛs Mama Salone. Thank you very much for giving me the platform. Thank you very much, Usman. You're welcome, sir. Yeah. Mek a kam wit Tony, mek wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi. Yɛs, Tony, wetin yu gɛt fɔ wi tide? Yeah, a tink se i pas in fɔs tɛst, ɔldo dis na jɔs the tip of the iceberg, yu ɔndastand? Bɔt a fil se i du tremendously well. You know, they say that a thousand miles starts with the first footstep. And this one, if wi want fɔ gred am, I mean, it was a fair process. Wi ɔl si se, yes, even though you have other observers, we have people just like we host friend likely mentioned, you have other people we bin de mɔnitɔ. Sometimes you have people we de mɔnitɔ ilɛkshɔn. If dɛn want fɔ rig, dɛn go stil rig am. Yu ɔndastand? But this was a different scenario, or this, I mean, so fɔ mi, a tink se i pas in fɔs tɛst. But again, mi kin ɔlwez se, ɔ a tɛl mi padi dɛn we de on the other side, especially with the SLPP, a se if APC win dis sit, na a red flag for the SLPP fɔ mek dɛn brace up, bikɔs dis indirectly go sɛn a signal. Because mind you, dis eria we dɛn kɔntɛst fɔ dis patikyula sit, constituency 110, ful wit difrɛn pipul. Difrɛn pipul dɛn we bil na da say de, we na frɔm di sawt, na frɔm di ist, frɔm di nɔt ɛn ɛvritin. Na a blend of difrɛn pipul dɛn we liv na da kayn eria de. Dis nɔto lɛk a nɔmal ilɛkshɔn we pipul dɛn de go na di difrɛn difrɛn rijɔn dɛn we na de dɛn go rɛjista, bikɔs wi kin si we ilɛkshɔn kam, yu de si sɔm man na in rijɔn, usay probably in ɔnkul stand ɔ usay in brɔda ɔ whatever, usay i bɔn, na de i de go kɔntɛst, udat kɔmɔt Bo go Bo, dɛn kayn tin dɛn de. So dis na ilɛkshɔn we pipul dɛn de na di eria, dɛn vot. So i spik volume. I spik volume in a sense, nɔto in pipul dɛn nɔ travul, pipul dɛn stil de na dɛn eria dɛn de, dɛn de. So whatever the outcome be, yu ɔndastand, go sɛn a strong signal. If SLPP may win, definitely i go sho se yɛs, di SLPP de on track ɛn pipul dɛn fil, yu ɔndastand? Even though, yɛs, di kandidet we de stand go kampen, bɔt in as much as di we we wi de vot na Salon, wi de vot in pati allegiance, wherein pipul dɛn de vot fɔ kɔlɔ, pipul dɛn nɔ de vot fɔ personality dat mɔch. Pipul dɛn jɔs de vot se, mi na SLPP ɔ na dis or dat, whoever we dɛn put, a go vot fɔ am. Mi na APC, whoever we dɛn put, yu no, dɛn tay to dɛn kɔlɔ dɛn. So in as much as di SLPP lɔs dis sit, yu ɔndastand, they have to go to the drawing board. Dis fɔ mi na red flag. I sho se pipul dɛn nɔ api. Whatever literature, whatever theory, whatever dis we dɛn de prizɛnt to di pipul, those are just theory. Pipul dɛn want fɔ si tins. Pipul dɛn want fɔ lɛ dɛn practicalize tins. Wi no se they have brilliant ideas. They have tins dɛn we de na di pipeline, but that have been the case. Ivin di SLPP of Pa Kabbah, so many tins dɛn we di APC kam, dɛn bigin rol awt, dɛn bigin tɔk, "O, dis bin de na di pipeline. Na wi bin dɔn du dis, i bin de na di pipeline." Dat nɔ we pipul dɛn de si. If yu gɛt sɔntin we yu no se dis na sɔntin we de na yu manifesto, yu gɛt fɔ execute. Yu ɔndastand? Having them in the books, putting them na shelf, get them down we de na yu desktop ɔ yu laptop, i nɔ mek am effective. The only way we yu go mek am more effective is when people can see those tangible things. They can able to judge. Yu ɔndastand? Nɔto wetin yu de aspire, bikɔs wi kin si copy and paste. Pipul dɛn go kɔpi brilliant ideas. People are not moved no longer by copy and paste. Pipul dɛn want fɔ si se yu copy and paste ɛn mek am bi practicalize am. Yu ɔndastand wetin a min? A lot of tins we de go ɔn, wi nɔ go blem dɛn 100%. But I tell you something, if I'm applying for a job and they gave me the job, definitely they want me fɔ perform on the job. It's not about excuse, it's about results. So many tins dɛn we de apin de lɛk tide, yu ɔndastand? Di pipul dɛn concerned, especially right now, what is happening in Sierra Leone, yu ɔndastand? Sɔm of wi gɛt famili de. So a nɔ de tɔk based on assumptions. I'm talking here based on the reality. Things are hard. It has never been easy. We know that. So wi nɔ de ɛkspɛkt se wi fɔ de gɛt di wɔst ɛvri tɛm. People vote and change regime just because they want to make things better. People changed the APC because things were not getting better. Things were getting worse. So if dɛn bring di SLPP, yu ɔndastand? These are not rocket science. Yu nɔ ɛkspɛkt se yɛs, i go chenj overnight. Bɔt yu gɛt plans dɛn we yu go put in ples. Yu go fɛn awt se pipul dɛn go si se yɛs, dis gɔvmɛnt de tray. In a long or distant future, wi go mɔs bigin yield the dividend of wi investments, of dɛn plans dɛn we dɛn de du. But we are not seeing them happening. Mind you, this is the year the presidency is the year of delivery. The year of delivery. Mek wi nɔ ayd biɛn COVID lɛk aw APC bin ayd biɛn Ebola. Yu ɔndastand? Sɔm of di projɛkt dɛn we dɛn se dɛn de rol awt, jɔs lɛk aw COVID nɔ stɔp dɛn frɔm dɛn plans, ɛdyukeshɔn we na bin dɛn flagship, COVID didn't stop them. The minister is doing a great job. The Minister of Education, Dr. Sengeh, is doing a great job. COVID didn't stop him. I stil de go rawnd, i de diagnose usay di prɔblɛm dɛn de, usay di pitfalls dɛn de. So we likewise want fɔ si other ministers doing the same thing. I was so impressed we yu put am layv the other day. Pipul dɛn bin de lisin ɛn de aks kwɛstyɔn. This is what we want to see. When people have those opportunities, they can ask questions. And not only asking question, you, the authority, or you, the leader we de in charge of that particular ministry, i go ebul ɛp yu fɔ mek yu tink bɛtɛ. Yu go ebul fɔ no di prɔblɛm first hand, rather than jɔs de insay yu vehicle, tinted glass, de drayv go na yu bildin, yu nɔ no wetin de apin. It's nice, open, it's democracy. That's emotional intelligence. That's how the world de rɔn naw. Yu ɔndastand? So this particular election, especially constituency 110, na a much talked about election. Much talked about, bikɔs ivin na in mek i tek lɔng period of time bifo dɛn ol dis ilɛkshɔn. Bikɔs a biliv se dɛn bin de foresee se dis go bi di outcome, but they were trying to plan better, so we dɛn ol di ilɛkshɔn, dɛn go ebul fɔ win di sit. But it didn't work that way. That tells you, that speaks volume. It speaks volume. It shows aw pipul dɛn rili desperate that they need sɔntin fɔ apin. So i nɔ let yet. Di gɔvmɛnt kin stil go. The reason why I'm making all this, laying this premise and everything, they've promised a lot of things. They've promised a lot. Dɛn prɔmis ɔspitul, dɛn prɔmis dis, ivin pawa. Pawa drɔp naw bikɔs naw di tarif ivin aya. And this is the year of delivery. How many days do we have? Sɔm pipul de se, "O, yu nɔ realistik." Bɔt dɛn de aloket bɔjɛt. So I'm expecting something fɔ apin. When they allocate budget and the government is generating revenue through taxes, nɔt dat dɛn nɔ mit. If yu aks NRA, NRA go tɛl yu se dɛn dɔn mit dɛn tagɛt, which means the government is raising taxes. Money is coming into the government coffer. So which means I'm expecting execution. Some of us are not talking as if we've been leader. I've been leader. Sɔmbɔdi go go Salone ɛn bɛnchmak. Jɔs Google ɛn aks di kɔmpani dɛn we a wok. A diliva. Wan ia a win the most improved region. A wok frɔm Matotoka te rich Lando-Fair bay Kailahun. I was managing that area. A put ova 20 sites usay di vays prɛsidɛnt kɔmɔt, Yombandu, Kaima, all those places. So we, some of us have taken leadership, we've delivered, and we know wetin i min when you are a leader. Yu nɔ de sidɔm na ɔfis ɛn yu gɛt rizɔlt. You have to be involved. You have to be out there. Yu gɛt fɔ bi gɛt goin. Yu ɔndastand? So wetin mek sɔm of wi de tɔk, di we we sɔm of di pipul dɛn we de rɔn sɔm of ministri dɛn de rɔn am, that's not the way you can yield. Yu nɔ go yield dividend tru dat. Bikɔs mind you, di mandate we yu gɛt is 5 years. Na di people's power, na di pipul dɛn vot yu. It's not like ɔfis we na in yu ɔfis ɔ yu pasɔnal jɔb we sɔmbɔdi gi yu se, "Tek dis jɔb." It's not like that. Ɔ yu papa in biznɛs we yu de rɔn. Dis is, na vot dɛn vot yu. The same way wey people voted for the APC and get them out, they can vote the SLPP out the same way. You understand? So for me, in a nutshell, I want to praise the guy, but he has a bigger task ahead. A bigger, bigger task we de ahead of am. We na di 2023 ilɛkshɔn we de kam. Dat na a bigger wan we a fil se di pipul, yu go si a difrɛns. It is even more serious than the last election we Dr. Maada Bio win. Dis wan we de kam 2023, i gɛt fɔ bi siriɔs pas o, bikɔs ɔl di tin dɛn dis gɔvmɛnt prɔmis, nɔn nɔ bikɔm, apart frɔm ɛdyukeshɔn, we a de pul awt. Di men tin dɛn we go drayv wi GDP. I'm concerned about the GDP. Aw wi go ebul rez? Ɛn yu gɛt fɔ kriet da platfɔm. If di platfɔm nɔ bin sɛt, lɛk di prɛsidɛnt go ol sɔmit na Canada, i go ol ɛni say na England ɔ dis ɔ dat. Pipul dɛn, di tip ɔf dɛn finga go na dɛn laptɔp ɛn wach. Dɛn go si if Sierra Leone is the destination of investment. There are certain parameters dɛn go luk at. If wi dɔn kriet, if wi dɔn mek available those parameters fɔ mek investors kam invɛst, definitely, I'm afraid there is no way, because even the local indigenes, they are not protected. They are not, because when you look at the tax rates, the tax system we have, I mean, the interest rates our business, indigenous business are paying, it's not favorable to them. There is no way they can grow. In account, wi kɔl am going concern. They just been there. Yu ɔndastand wetin a min? Dɛn jɔs de du biznɛs for business sake. Yu ɔndastand? Bikɔs dɛn nɔ wan klos dɛn biznɛs. So it speaks volume for me. A gi am, I mean, +1, ɛn a go jɔj am bay subsequent elections dɛn we de kam. But it speaks volume. Dis patikyula ilɛkshɔn, na mi much more anticipated, we pipul dɛn tɔk so mɔch. Ɛn di gɔvmɛnt of the day, SLPP, dɛn bin want dis sit. Dɛn bin want am so bad. Lɛ nɔbɔdi nɔ tɛl yu se, nɔ, dɛn nɔ fil am. Dɛn fil am bad. Dis patikyula sit, dɛn fil am so bad. So dis na a warning sign. Dis na a red flag. They need to do more. They need to do more. They are not doing more. Dat na mi yon tek. Thank you very much, Tony. You're welcome. A bin dɔn se a nɔ de tɔk bɔt dis patikyula doneshɔn egen, bɔt sɔmbɔdi kindly aks fɔ mek a post di nɔmba bak na Facebook so dat pipul dɛn go ebul fɔ si di nɔmba we fɔ donet tru Cash App ɔ Zelle ɔ PayPal. Na di difrɛn links dɛn dan de na di skrin, ɛn di pɔsin specifically aks se a fɔ post am na di skrin. Wɛl, a dɔn du naw. Ɛn dis na fɔ di redio doneshɔn. So if yu want fɔ donet towards di redio, dis na di links dɛn de na di skrin so rayt naw. Cash App, Zelle, na di United States nɔmba, di UK PayPal, i gɛt in yon email address link to am, ɛn di US PayPal. If yu nɔ no aw fɔ du am, jɔs go insay yu PayPal, yu put usay dɛn se send money, ɔ yu put di email address ɛn yu go ebul fɔ sɛn. Ɔ yu kɔntakt wi ɔnda difrɛn nɔmba dɛn we wi kin ɔlwez anawns. But somebody asked I should do it, so that's why I just did, eh? Bɔt na di rizin dat. Mek wi kam wit Janet. Mek wi yɛri wetin Janet gɛt fɔ wi. Yɛs, Janet, yu gɛt di platfɔm. Wetin na yu yon tek ɔn dis? Well, hello everybody. A nɔ lisin to ɛvritin, bɔt a jɔs kech ɔp frɔm wetin pipul dɛn de se ɛn wetin dɛn rayt na di thread. I was busy elsewhere. Forgive me for that. But in terms of the elections, you know, Tony mek a very important point we i se if the opposition win an election, it means it's a protest. It is a protest vote, and the sitting government, you know, gɔvmɛnt fɔ luk into da tin de as, bikɔs that did happen during the time fɔ di APC dɛn we dɛn de lose elections. But I think they were so confident, they didn't really go out fɔ fɛn ɔt way di pipul dɛn, yu no, wetin de go ɔn na di constituency, yu no, wetin dɛn de tɔk bɔt, why did they vote the way they voted and stuff like that. But sometimes, you know, not just about winning elections, but pipul, wan de we de na gɔvmɛnt fɔ no se di pipul dɛn de ɛksprɛs dɛn dissatisfaction through voting, yu no, na dɛn rayt dan de at any time. But also, wetin a want fɔ bring kam to layt tide, wi dɔn luk at aw dɛn de vot na Sierra Leone. Truly speaking, Triple A, wi want fɔ aks wi Sierra Leonean pipul dɛn, the electorates, why did they vote? Wetin na di conditions on which dɛn kin vot? Dɛn de vot bikɔs dɛn bilɔng to a political party, dɛn de vot bikɔs di gɔvmɛnt, sitting gɔvmɛnt nɔ du wɛl, yu no, as dɛn prɔmis, yu no, nɔ go bay dɛn prɔmis we dɛn mek during the elections. You know, what really prompts them to vote? You know, today I talked to a few people, and they said to me, you know, and I think I believe this. They say, "Look, these people are voting purely on party lines. Period. You know, they are voting purely on party lines." You know, and I said, "Are you sure it is not about people not satisfied with how the country de go?" I se, "Janet, ilɛk dis gɔvmɛnt bin gi ɔltin, as lɔng as na dis pati ɛn agens da pati de, dɛn de vot fɔ dɛn pati." No, it's not like out here we if mi na Labour pɔsin, I'm a Labour supporter. If Labour nɔ de du wɛl, yɛs, a gɛt rayt fɔ go vot fɔ Conservative gɔvmɛnt bikɔs a fil se dɛn policies dɛn workable. Pipul dɛn de bɛnifit frɔm am. So my question really is, well, it's not a question, it's a statement to say that wi nid fɔ du mɔ na wi kɔntri fɔ ɛdyuket pipul dɛn on why dɛn de vot. You know, we need to get to them, community by community. Let's go back to communal living. Wi de tɔk to communities dɛn, dɛn de rez di issues dɛn, we educate them, you know. And honestly speaking, it's so fascinating when you watch them dance, bikɔs a de luk am, somebody said to me, "Oh, the First Lady was in the constituency. Dɛn bin fil se SLPP go win because of her presence." I say, "Well, if dɛn nɔ win, would she not ask the question? Would she be bold enough to go back there and ask questions? Wetin rili rɔng na ya? Wetin una go want si fɔ mek dɛn improve?" I said, "They don't do that. They walk away." You know, and I think this is what is wrong. I mean, regarding the COVID situation, a gladi rili we Dr. Isatou Kake Jalloh de ɛdyuket wi on why it is very important fɔ mek wi tek di vaccine. I mean, the other day a de tɔk to mi nɔs na mi eria. A de se to am, "Oh, a de fred at this," and I say, "Well, you know what? It's something, yes, ɛnibɔdi gɛt rayt fɔ fred, bɔt if dɛn ɛksplen to yu ɛn why yu nid am, especially me at my age, every day I announce my age, you know, and my underlying conditions and stuff like that." I se, yu na wan pɔsin we, you know, it's a decision you make. So I'm really happy for this kind of a talk today. A op se pipul na Sierra Leone de lisin very well, fɔ mek dɛn mek a decision we go bɛnifit dɛn ɛn bɛnifit dɛn famili, bikɔs wi dɔn si aw COVID dɔn, ivin insay England wan de na ya so, we dɛn anawns ɔmɔs pipul day. I mean, it just left me so afraid. You know, so, Triple A, I want to say thank you very much for the program we yu de du, ɔl di awareness we yu de rez. A lot of pipul de bɛnifit frɔm am because of the feedback we mi kin gɛt afta di program kin dɔn dɔn. I want to say Thank you to all the contributors. I mean, wi ɔl de lan frɔm each other. Each one teach one. Thank you. Thank you very much, Janet. Yes, caller on the UK line. Yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yes, sir, Israel here. Yɛs, Israel, yu gɛt 3 minit, sa. Wetin na yu kɔntribyushɔn? Wɛl, a nɔ go rich 3 minit. Wɛl, first of all, na dɔkta a want fɔ tɛl thank you very much for her analysis and encouragement in this COVID affair. Wi dɔn du wɛl in di ilɛkshɔn. I will come up to that. Bikɔs on yesterday, just yesterday, I mean, first of all, if you see the crowd since this election period, yu kin si se in Sierra Leone, I mean, it doesn't matter wetin yu se. It's like dɛn biliv se natin nɔ go apin to dɛn, ɔ dɛn nɔ biliv se dis COVID rili de. Even yesterday, and this is more serious, I was watching the Anglican Church service, Christ Church, yesterday. Mi na cathedral man. Di bishɔp na bin in batde, di bishɔp of Sierra Leone, Freetown, na in batde. Cathedral, Christ Church had a choir festival. I ful so, a lot of congregation, but the choir stall, i packed. I mean, I cannot see we ɛni chɔch na dis England ya dɛn go alaw da kayn krawd. Jɔs lɛ a nɔ go insay di congregation. The choir stall was full. Fantastic service, enjoyable, beautiful hymns and chants, everything was fine. But my fear, dɛn prodyus, dɛn gi dɛn, dɛn mek available that plastic cover, which misɛf gɛt na ya, plastic face mask. Bɔt dat dis plastic cover, a de tɛl yu, di choir, my observation, I even get the patience, I wrote on the comment box. Half of the choir put di tin na dɛn ed. Dɛn nɔ kɔba wit ɔda pepa, the cloth mask. So they are singing. And you know that church de in design. I don't know if you know the design of dɛn churches dɛn de. This COVID come from the air coming from your mouth and your nostrils. If so many people congregate around that small area, and the church, of course, yu no dɛn big windows dɛn de, nɔto ɔl, ivin if yu opin dɛn sɛf, i pak. Di choir stall pak. Di congregation dɛn du wɛl little bit ɛn spread. Di congregation dɛnsɛf we wear the cloth mask, 45 to 50, more than 50% of them, na dɛn chin i de, under the chin. And I can say up to about 10% of people we a observe, bikɔs di kamɛra de go rawnd di chɔch over and again, a de si am. A de beg dɛn pipul dɛn de, I have to beg dɛn, a se, una nɔ se dis COVID nɔ de. We are dying 500 a day in England now. The average today announced by the Secretary of State is 460 something average per day. Wɛl, las wik na bin 500. Bɔt a nɔ tink se dɛn rili gɛt di gist of it na Sierra Leone. Oke, dɛn provide dis plastic mask. Wi de yuz am na mi kɔlɛj. Naw a de yuz we a de lɛkchɔ. Bɔt yu nɔ de put am na yu ed, dɛn yu mɔt nɔ kɔba. Yu wan de sing ɔl beautiful anthems and everything de go, di ol air de circulate. I am so scared. Dɔkta de tɔk bɔt di reaction we yu tek di vaccine. Diarrhea, wata prɔblɛm na tɔŋ, sanitation. Luk wetin kin apin na cholera. Wi gɛt cholera. Yu si, dis disease nɔto lɛk Ebola we ɛvribɔdi rɔnawe. Yu si ɔmɔs thousands day. Dis disease de lɛk i nɔ de. Yu nɔ no wɛn pɔsin gɛt am. Unlike Ebola, we jɔs ɛvritin gɛt closed down. 100% businesses closed down, businesses rɔnawe. So this is the problem. As far as the elections concerned, a go lɛf da say igen. The only comment a go mek is this: di Sandi is not only just Dennis Sandi we bin de de, ivin frɔm di Satide, di ɔda Sandi we de agriculture, di ɔda minista, insɛf bin de de, we reporters were complaining, and these men were going around with vehicles we nɔ gɛt number plate. And it's a crime to drive a vehicle, and senior officers, senior members of government driving vehicles around polling station we dɛn nɔ sɔpoz fɔ de, they are not accredited. Sandi de blɔf nɔmɔ, de tɔk big tɔk, big mɔt, mek higher educated man de yuz technical language ɛn mek fayn bɔy. No, he is not that humble. Of course, in behaviour all over, wi de si am na Facebook ɛn social media. He's not that humble. Lɛ nɔ gi mi dat. And Osfred has been very diplomatic ɛn tɛl am se i de lay. He is lying. Thank you and good night to all. All right, thank you very much. A de lisin di program. Oke, sa. Thank you, Israel Papa. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yes, thank you, Mr. Triple A. Dis na Abubakar Sesay, a de kɔl frɔm Manassas, Virginia. Yɛs, Abubakar, yu gɛt 3 minit, sa. Yeah, a jɔs want fɔ mek a short comment with respect to the elections na constituency 110. Yeah, a nɔ tink se ɛnibɔdi fɔ sɔprayz we APC win da sit de. Dis na di sit usay di former president in residence de. Ɛn also, we a lisin to di we dɛn analyze di rizɔlt, di nɔmba ɔf pipul dɛn we vot, in fact, the percentage of voters dɛn we actually vot, i de below 50% of the registered voters fɔ da constituency. Yɛs, mi nɔ go ivin tɔk to se dis na referendum on the present government and their performance. This voting was purely on party lines. A min, mi bin fil se no mata, ivin if SLPP bin dɔn transfɔm dis kɔntri 100%, wɛda na APC go vot fɔ APC, irrespective of wetin mada dis SLPP gɔvmɛnt dɔn du. A min, dis na di kes na Salon. Ɛn jɔs lɛk we ɔda spikas dɛn dɔn se, dis kandidet dɛn nɔ de ɛva go to di pipul dɛn ɛn tɛl di pipul dɛn wetin dɛn go du fɔ di constituency, wetin na dɛn vishɔn fɔ di constituency. Ɛn a nɔ no if Mr. Triple A, yu gɛt ɛni plans in the future fɔ arenj a situation we yu go put dis kandidet in these constituencies among dɛn constituent dɛn, mek dɛn ansa questions to, I mean, from di constituent dɛn, mek dɛn tɛl di pipul dɛn wetin dɛn go du fɔ dɛn if they get elected to office. So mebi na wan we dat wi gɛt fɔ du fɔ mek shɔ se pipul dɛn lɛf fɔ vot purely on party lines. Mek dɛn luk ɔn wetin di kandidet in vishɔn, di plan we di kandidet gɛt fɔ di constituency, dan de go ɛp, da ɛdyukeshɔn de ɔf di constituent go ɛp fɔ mek pipul dɛn stɔp fɔ vot purely on party lines. Bikɔs if I'm a registered SLPP candidate and I see an SLPP constituent, I see an APC candidate kam wit a vishɔn we a si se i align wit wetin a de ɛkspɛkt frɔm di pɔlitishan, a go krɔs ova ɛn vot fɔ am, nɔto bikɔs, o, ayda mi na di sem trayb ɔ bikɔs, I mean, ivin do mi na SLPP pɔsin, bɔt bikɔs a si se wetin APC gɛt fɔ ɔfa, i luk mɔ gud fɔ mi constituency, a go krɔs ova ɛn vot fɔ am. A nɔ go vot fɔ SLPP just because I'm a SLPP, ivin do di SLPP kandidet nɔ gɛt natin bɛtɛ we a fil se i go du fɔ di constituency. If Sierra Network Radio go go da say de, i go bi vɛri, vɛri helpful fɔ ɛp fɔ ɛdyuket dis constituent, bikɔs i vɛri impɔtant sɔmtɛm fɔ lɛ wi put dis kandidet, mek dɛn ansa kwɛstyɔn frɔm di constituent. I mean, this is something that is absent in Sierra Leone. I mean, thank God this past presidential election, dɛn bin ebul fɔ du dat de for the first time. Wi jɔs op se dis redio program go ɛkstɛnd da savis de na di kɔntri fɔ lɛ dɛn, ɛn dis go for all members of parliament in every corner of that country de. Mek dɛn lɛf fɔ no se, o, as long as I'm APC, dis na APC eria, a nɔ nid fɔ ivin go na di constituency fɔ go fɔ ivin si di pipul dɛn. A no se dɛn go vot fɔ mi by virtue of me being an APC member and vice versa. So na dat wan a want fɔ Triple A. Thank you very much, sir. Thank you very much, Abubakar. Oke. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Dis na Ibrahim frɔm Maryland. Yɛs, Ibrahim, yu gɛt 3 minit, sa. Thank you, brɔda. Mi tide, mi at bin wan pɔynt naw. A se a nɔ yɛri Triple A. Fɔ si Triple A de kam online tide. Thank you very much. Yu no, di NEC kɔmishɔna, mi, a go se di fɔs tɛst, i pas am bikɔs di rizin being, wi de si aw ilɛkshɔn de go, de tek ples na da kɔntri de, di vayolɛns is too much. So if dis man na in fɔs ilɛkshɔn dis we di outgoing kɔmishɔna tu tɛm, i nɔ ebul kɔl rizɔlt, dɛn diskwalifay di ilɛkshɔn. So if i kam in, i kam du am once and for all, wi nɔ yɛri no vayolɛns, yu no, wi fɔ gi am krɛdit. Wi de op se we i dɔn stat so, lɛ i kɔntinyu fɔ 2023 ilɛkshɔns. Bikɔs dis ilɛkshɔn we di pipul dɛn go vot so, bɔku pipul dɛn bin dɔn giv ɔp. Bikɔs wan gren ilɛkshɔns tri tɛm, do pipul dɛn na dɛn rayt sɔpoz fɔ vot, bɔt dɛn go tɛl yu se mi a dɔn taya. Dɛn di minista, Dr. Sandy, a nɔ no, lɛk a kin se, Us pawa we i gɛt, we i bi se i de go ɛn kɔz trɔbul na di kɔntri? In nem de ple. Bɔt mi, di advays dɛn we a de tɛl am se, lɛ i no se pawa nɔto tin we gɛt fɔ las fɔɛva. Nɔto in na Prɛsidɛnt Bio wi vot fɔ. Na silɛkt dɛn silɛkt am. So lɛ i vɛri bi kiaful wetin i de du. If yu nɔto rɛsidɛnt na da eria de, yu nɔ gɛt akrediteshɔn, wetin yu go du de? Yu wan tɛl mi se pipul dɛn nɔ de na di pati we ebul sav fud pas in, na in de go sav fud? Yu no, i bit mi imajineshɔn. So a nɔ gɛt fɔ tɔk bɔku tin, sins pipul dɛn de na di layn, dɛn gɛt fɔ tɔk. Lɛ Gɔd blɛs wi ɛn Gɔd blɛs Mama Salon. Thank you very much, brother. Yeah, thank you very much, Ibrahim. Thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yeah, dis na Mike. A de kɔl frɔm Philadelphia. 3 minits, sa. Yeah, a jɔs wan se, a no se mi nɔto mɛdikal pɔsin, yu no, dɔk, a rɛspɛkt dɔk, yu no wat a min? Bɔt mi gɛt mi yon opinion towards this vaccine, yu no, bikɔs ɔlman mek in risach ɛn fɛn ɔt, yu no wat a min, wetin, if i gri fɔ tek di vaksin, bikɔs mi nɔ trɔst gɔvmɛnt. Gɔvmɛnt dɛn na ya, i dɔn te we dɛn de du risach pan blak pipul dɛn. All the way back to the Tuskegee experiment, we dɛn injɛkt blak pipul dɛn wit sifilis na dis kɔntri ya. So if yu de tek di vaksin, bi kiaful ɛn du yu risach, bikɔs dɛn pipul ya, dɛn non fɔ du damej ɛn denjrɔs tin dɛn towards blak pipul. So na mi yon kɔntribyushɔn towards dat. Bɔt mi wan jɔs se, a min, kudos to di ilɛkshɔn. Yu no, at lis dɛn nɔ brok balɔt dɛn dis tɛm. No bɔku fɛt-fɛt nɔ de, yu no. Kudos to di ilɛkshɔn. Yu no, Salon go impruv wan de, yu no. Mista Sandy, whatever Sandy dɛn kɔl am, Sandy. Yu no, dis man, yu no, i dɔn sav na di past administreshɔn, i dɔn sav na dis administreshɔn. Both administreshɔn dɛn, na so-so chaos i de bring na di kɔntri. Wetin rɔng? Way dɛn nɔ de faya dis man? Wetin na dis man we na sacred cow? A min, a nɔ ɔndastand. Dis gay de gi Prɛsidɛnt Bio a bad nem na da ples de, bɔt i luk lɛk se dɛn nɔ de du natin bɔt dis man ya. Di man jɔs de du wetin i want. Lɛk i nɔ gɛt rɛspɛkt fɔ di prɛsidɛnt insɛf, yu no? Prɛsidɛnt Bio, yu nid fɔ du sɔntin. Yu nid fɔ du sɔntin bikɔs dis ilɛkshɔn ya, na, yu no, wi, as Sierra Leoneans, a nɔ tink se na wi ful egen fɔ vot fɔ pati layn. Yu no, a fil se di pipul dɛn vot dɛn kɔnshɔs ɛn dɛn vot ɛgzaktli aw dɛn fil. Yu no, if dis administreshɔn nɔ de du dɛn jɔb, di pipul dɛn de vot, dɛn de sɛn dɛn mɛsej se dis na una de du rɔng. Yu no, na dat dɛn gɛt fɔ ɔndastand. Fɔ se di pipul dɛn go vot based on party line, a nɔ tink so. Yu no, a nɔ tink so at ɔl. Yu no, nem ɛnitin gud we dɛn dɔn du rayt naw. Nem ɛnitin gud. Yu no, lɛ una nɔ de trit wi pipul dɛn na Salon lɛk se na ful dɛn ful jɔs bikɔs wi gɛt smɔl ɛdyukeshɔn. A nɔ tink so. Yu no, di pipul dɛn vot, dɛn sɛn di mɛsej. Yu no, a op se dis administreshɔn ɔndastand di mɛsej we dɛn sɛn. So dɛn go impruv ɔn wetin dɛn de du rɔng. Yu no, na dat dɛn nid fɔ du. Di pipul dɛn nɔ vot based on party line. Dɛn vot ɛgzaktli aw dɛn fil. Na mi yon kɔntribyushɔn dat nɔmɔ. Thank you very much, Mike. Thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yeah, Triple A, thank you very much. Dis na Omar from Los Angeles. Tɛl Mike lɛ i kam dɔŋ. Yu no, a tink se SLPP, dɛn go luk fɔ di bigɛst waitress na di wɔl, Uncle Sandy. Wɛl, na di mɛnyu fɔ 2023, na fufu, acheke, pɛmɛwu. Na in gɛt fɔ de, na in gɛt fɔ sav pipul. Di gay krez, man. Da gay, i nɔ no wetin de go ɔn. Bɔt anyway, a nɔ gɛt natin fɔ tɔk bɔt dɛn tu pati ya. A de in layn wit wetin da kɔla se bɔt di kɔnstityuɛnsi. Pipul dɛn de vot bay kɔla. Ɛn da kɔnstityuɛnsi de, wi ɔlrɛdi no. Na de misɛf de, na de a de bil os. I heavily populated with APC, so dɛn nɔ go fɔ go vot fɔ ishu. Bɔt a de tɔk bɔt di vaksin. Yu no, rayt naw, Triple A, mi, a ol mi yon juri dɛn de awt fɔ da vaksin de. Ɔntil mi ɛmplɔya tɛl mi se if yu nɔ tek dis, yu fayad, bifo a tek am. Bɔt mi, a nɔ rɛdi yet fɔ tek am. Dɛn dɔn de lod vaksin dɛn pan wi. Na di mɛdikal fil misɛf de, wan ɔf di most prominent mɛdikal sɛnta dɛn na LA, na de a de wok. In fakt, na wi na di onli wan we gɛt di, we ivin nid, we gɛt di refrigerator fɔ da vaksin de, fɔ stɔ am. Bɔt rayt naw, lɛk wetin a tɛl dɛn yɛstade, a tɛl di manija, bikɔs rayt naw na aks dɛn de aks wi. dɛn gɛt fɔm dɛn we dɛn de gi wi fɔ fil. Mi de fil am rayt naw. Nɔbɔdi nɔ de tɔn mi to guinea pig rayt naw. A nɔ de tek no vaksin. A go tek am, bɔt leta. A go de na di layn, na di bak ɔf di layn. Una wan tek am, una tɛl mi aw i luk lɛk. Na so dɛn bin go gi wi vaksin na Afrika. Te tide, we yu tɛst fɔ TB, i de kam nɛgativ. Wi ɔl no wetin apin wit di polio vaksin. A nɔ se a nɔ de tek am o, ɛn a nɔ de tɛl ɛnibɔdi se korona nɔ de, i ɛgzist. A gɛt famili mɛmba we day. Mi yon bɛlɛbɔn sista ɔlmos day na Maryland. Mi kɔzin, in day na Maryland. So a biliv se i de. Bɔt dis vaksin, a wan de biɛn di layn fɔs. Lɛ ɔda pipul dɛn de bifo dɛn tek am. Na in dat, nɔmɔ, mi brɔda. Thank you very much. Thank you very much, Omar. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Concerned Sierra Leonean from Australia. Yɛs, sa. Yu gɛt 3 minit, sa. Well, in as much as everybody dɔn mek a major contribution ɛn dɛn kɔmɛnd di commissioners of the elections, mi go wan kɔmɛnd first and foremost di vota dɛn we go vot ɛn di tu political parties dɛn we rɔn a very decent campaign. A biliv se dat na di starting point. Yu no, wɛn political party rɔn a decent campaign and send a message to the voters that this election is not going to be rigged, this election is going to be free and fair, this election, at least, if wi pɔlitishan kam fɔ kam vot, fɔ kam kampen fɔ una, fɔ go aks una fɔ go chuk sɔmbɔdi ɔ fɔ go layt sɔmbɔdi in os, una aks wi lɛ wisɛf kam wit wi yon pikin dɛn. That is the message. If ɔl political parties dɛn kɔntinyu fɔ kɛri da mɛsej, a biliv se dat go go a long way fɔ ɛdyuket wi vota dɛn about the essence and the value of the voter and the voting we dɛn de du. So dat na a stepping point. Dɛn a ɔlso want fɔ actually congratulate the winner and also the person, the loser, we congratulate di wina. Dat gɛt a long way fɔ si di rol we di kɔmishɔna du. Bikɔs when those kind of things happen, di pɔsin we lɔs nɔ concede di ilɛkshɔn ɛn kɔntinyu fɔ chalenj di ilɛkshɔn, di vota dɛn mandet, dat de actually discredit the work of the commissioner, bikɔs di vota dɛn de biliv wetin di lida tɛl dɛn, na dat dɛn de du agens di pipul we kɔndɔkt di ilɛkshɔn. And that's exactly what happened in America. Bikɔs Donald Trump lost an election, te tide i nɔ concede. Di pipul we de biɛn am, in Senate voters dɛn, di Republicans dɛn we de biɛn am nɔ concede se na Joe Biden dɔn win di ilɛkshɔn, nɔ ivin aksɛpt di ilɛkshɔn. Yu de si se di vota dɛn de bay in into that kind of falsehood analogy and thinking we de na dɛn ed. So dat na de kɛri. So leadership matters a lot in any election. How the leaders of the political parties dɛn kɛri dɛnsɛf afta di rizɔlt ɔf an ilɛkshɔn de go a long way fɔ il di pipul ɔf di kɔntri. De go a long way fɔ bring di vota dɛn togɛda. De kam dɔŋ sityueshɔn na ɛni kɔntri. Yu si dat divayd in America. So wetin apin tide, mi de kɔmɛnd di tu political parties dɛn, di vota dɛn, ɛn di pɔsin we concede se yɛs, i lɔs di ilɛkshɔn, i gi krɛdit to di wina. Dat na di klia pɔynt, ɛn dat na a very strong message we if ɔl di pipul we de kɔntɛst fɔ ilɛkshɔn kɔpi dis ɛgzampul ɔf di pɔsin we lɔs du, de ɛp di kɔntri. Lɛ wi kam to di divishɔn we pipul de tɔk na di kɔntri. Di divishɔn na di kɔntri de stat frɔm di political party. Aw actually dɛn de absɔb ɛn gi pozishɔn dɛn ɔf pipul dɛn ɔf various tribe na di kɔntri ɛn di rijɔn usay dɛn kɔmɔt. If political parties dɛn want fɔ il di kɔntri, both APC, SLPP, NGC, whatever party, di key positions dɛn we una de allocate within the political platform and the party, de attract ɔda voters frɔm di ɔda rijɔn dɛn ɔf di pipul we yu bring kam frɔm da rijɔn de fɔ se, nɔ, dis nɔto political party na Mende ɔ na APC, na Temne man dɛn o. Bɔt dɛn kam pati dɛn fɔs gɛt fɔ sɛt di balans. If di political party dɛn nɔ sɛt di balans, wi go si di pattern of vote wherein yu de si am se na regional vote ɔ na tribal vote. But it comes down to the structure of the political party first. Na dat na mi yon take. Thank you very much. Thank you very much, Concerned Sierra Leonean. Thank you, sir. Kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. All right, people hear me? Yɛs, sa. Yu gɛt 3 minit, sa. Thank you very much for giving me the platform. First of all, I want to tell everybody thank you for we wi de debate on this. Tide, wi ɔl de gladi bikɔs ɔf wi nɔ yɛri ɛni incident we go disrupt pipul na Salone, yu no. Ɛn di ilɛkshɔn, yu no, na jɔs an ɛgzampul fɔ se pipul dɔn bigin wek ɔp. Fɔ ɛgzampul, fɔ, yu no, faytin ɛn kɔsin, go na pati ɔfis, go brok de, go bɔn de, stɔf lɛk dat. Yu no, alhamdulillah, dat nɔ apin. So wi dɔn bigin kɔnshɔs, yu no, ɛn a wan throw some light on Mr. Sandi, yu no, jɔs lɛk Big Mike se, wi nid fɔ sɛt an ɛgzampul, yu no. Yu nɔ ivin kɔnsan in di ples. Way yu de go de? Way yu de go de? If yu lisin to di gay dɛn, dɛn se dɛn gɛt pipul we dɛn dɛzignate fɔ gi wata ɔ whatever dɛn wan gi. Dɛn yu de kam lɛk se yu gi fud. Who sent you right there? Wetin na yu biznɛs? Yu no, lɛ wi tek am di ɔda we. Sɔpoz naw, yu ɔndastand, lɛk aw dɛn de se am de so, dɛn dɛn kam bi se na SLPP win. Yu fil se pipul tɔk nɔ go fɔ de rayt naw? Lɛk rayt naw, bɔku bɔku tɔk go de bikɔs na kɔnfyushɔn fɔ bin dɔn bring na da kɔntri de. Bikɔs yu nɔ de de, jɔs grap dɛn ɔ go bɔs na di ples. Yu no, dɛn fɔ no dɛn limit. These politicians, dɛn fɔ no dɛn limit. Dɛn fɔ gɛt a line of demarcation. Usay fɔ go, usay nɔ fɔ go. Yu no dat na mi, yu no dat na mi. Wi gɛt fɔ stɔp dat de na Salon. Yu no, wi gɛt fɔ stɔp dat de na Salon. Ɛn dɛn a jɔs wan rɛkɔmɛnd di nyu gay we ɔfishiet ɔl dis ilɛkshɔn, yu no, fɔ gɛt guys lɛk dis, fɔ lɛ i bring di sem tin to di major, we na di paliamɛntri, wɛl, nɔto paliamɛntri, di prɛzidɛnshal ilɛkshɔn, yu no, pipul lɛk dɛn wan, dɛn fɔ mek am so dat, yu no, ɛnisay we dɛn go ɛvri balɔt eria, jɔs lɛk a tɔk, frɔm we dɛn asayn satin pipul dɛn na satin say dɛn, na so dɛn fɔ de du. So da tɛm de naw, dɛn nɔ aksɛpt ɛni man we de kam wit bɔku bɔku sojaman ɔ polisman dɛn fɔ se, o, dis na mi bɔdigad dɛn, yu no, fɔ go lɛ dɛn go sɛt kɔnfyushɔn na ɛni ples. So, fɔs, a wan tɛl yu tɛnki fɔ ɛvritin, ɛn a op se, yu no, wi go kɔntinyu lɛk dis fɔ sɛnsitayz wi pipul dɛn, fɔ shɔ se fɔ fayt fɔ ilɛkshɔn ɔ fayt fɔ sɔmbɔdi we de stand fɔ ilɛkshɔn, nɔto na di ishu na di kɔntri. Wi ɔl fɔ kam togɛda, ɛn udat win, i win, udat lɔs, i lɔs. Congratulate each other, and then we move on. Thank you very much. Thank you very much, Alhaji. You're welcome. This was a remarkable, very remarkable election. A minister, very humble minister. I go na polin steshɔn fɔ go sav fud ɛn wata. And about the vaccine, please. Wi dɔn yɛri aw dɔktɔ dɔn brek tins dɔŋ fɔ wi. If yu want fɔ tek am, kudos. Ɛn a biliv se dɔktɔ dɔn tɛl wi naya se in de tek am. So, bɔt if yu want fɔ tek am, please do. If yu no se yu na healthcare worker, yu de front line, and you have to fɔ protɛkt yusɛf. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, pliz. Dis na Ezekiel. A de kɔl frɔm Oregon. 3 minit, sa. Thank you so much. Again, mi de tɔk a little bit on the election. A want fɔ congratulate di electorate dɛn ɛn di security, NEC. Dɛn du very well. The only thing we is so, like, really disheartening about that whole constituency de, even though as a lot of pipul dɛn de indicate that, oh, you know, APC sɔpoz fɔ win dat. And then the question is, why the reverse in the first place? No, look at all the resources we dɛn dɔn west. Mi na di mɔ a de reflect on. It's a waste of resources. Dan de dɛn fɔ dɔn yuz am fɔ ɛp da constituency. You know, if you know the result, se APC stil go win da ples, why all this waste of time and resources? You know, we definitely appreciate dat dɛn du am in a way this time dat i go well, smooth, you know, sɔm af-af tin dɛn de de. But the question is, we wi lida dɛn go bigin yuz wisdom? Simple wisdom, yuz da resources fɔ bil, if na skul sɛf dɛn bin bil na da constituency de. Secondary, nays secondary school. You know, i fɔ dɔn sav da community. Hey, lɛ wi yuz wisdom, leaders, use wisdom. You know, na yu wok, na in go mek lɛ pipul dɛn ɔndastand yu se yu na gud lida. Nɔto jɔs fɔ go kapu tins dɛn, kapu sit dɛn. Nɔto in de wok. Yu no, lɛ wi lɛ pipul dɛn lɛf fɔ west dɛn tɛm abawt dɛn tu pati. Dɛn tu pati ya na in go de de. Jɔs lɛk aw wi gɛt Democrat na ya ɛn Republican. Na in go de de. Ɔl wetin wi fɔ du naw, wi fɔ de fɛn we aw wi fɔ ɛdyuket wi pipul dɛn ɛn aw wi go push gud lida dɛn fɔ du gud jɔb. Unfortunately, that's how it's gonna be. Dɛn tu pati ya na dɛn go de de. If wi ɔl ɔndastand dat se na in nɔmɔ go de de, dɛn wi go tɔn wi ideas to certain tins dɛn. Aw wi go mentor, aw wi go tɔk abawt yɔŋ pipul dɛn, dɛn go bigin ɛdyuket dɛnsɛf ɛn bigin tɔk abawt good leadership and then do something good for the country. Lɛ wi lɛf fɔ skata dis aydia arawnd. Yu no, lɛ wi put am togɛda fɔ dɛn tu pati ya. Na in go de de. Na in go de de, man. Na in go de de. Tɛl mi ɛni ɔda pati we go gɛt fɔs fɔ rut dɛn tu pati ya. They've already got the foundation. Tribal wise o, regional wise o, dɛn gɛt di fawndeshɔn. So lɛ wi lɛf fɔ west wi tɛm. Lɛ wi ɛnkɔrej dɛn tu pati ya with good leadership ideas. You know, thank you so much, di pipul dɛn we una go vot, bikɔs una dɔn sho se if pɔsin sho ɔp tide ɛn bigin gi una mɔni ɛn rɛs ɛn whatever, we yu go insay de, yu go se, "Usay yu bin de? We wi de na ya, wi de strɔgul ɔl alɔng. Tide yu sho ɔp, yu wan gi wi sɔntin." Una tek am, it am, ɛn dɛn go vot agens am. Oke? Dat na mi yon kɔntribyushɔn. Thank you so much. Thank you very much, Ezekiel. Yu de layv. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Na mi yu de tɔk to? 3 minit, sa. Oke. First of all, a want fɔ tɛl di dɔkta in di os ɛn tɛnk yu fɔ yu kɔntribyushɔn concerning the COVID-19 vaccine. Ɛn want fɔ tɔch smɔl ɔn wetin Mr. Israel tɔk abawt di dɛt na di UK. Even though one death is too much, bɔt at list dɛn bɛtɛ smɔl pas di tranga yes wan dɛn we wi gɛt na ya. Bikɔs ova 1,000 pipul dɛn de day so ɛvride, yu no, dɔn de na ya dɛn pas mak dɛn tranga yes, yu no. Ɛn we yu go to di, kam naw to di ilɛkshɔn, a gri wit Omar, we Omar se na rijɔnal vot dɛn pipul dɛn de vot, ivin do Mike se nɔto so dɛn de vot, bɔt na so dɛn de vot. Na pati layn vot dɛn de vot. Da eria de na APC stronghold. Dɛn mek da ilɛkshɔn de 2010 fri ɛn fia, di APC go win am. Jɔs lɛk di wan we apin na Bo, na SLPP stronghold. Dɛn mek am 2010, SLPP go win am. So fɔ dis notion we pipul dɛn de tɔk se pipul dɛn de vot, dɛn go vot bay ishu. Dɛn nɔ de vot bay ishu na Salon. Dɛn de vot bay pati ɛn rijɔn. Yu no, i go tek a while. Ivin if dɛn wan ya kɔmɔt sɛf, dɛn bring nyu lida dɛnsɛf. Na dis, dɛn pipul go rialayz se dɛn gɛt dɛn pati kɔnstityushɔn. Na in dɛn de go bay. So pipul fɔ stil gɛt da tin in maynd se that's the way ilɛkshɔn de rɔn na da kɔntri de. But it's only good that dis wan we dɛn mek am, i free of violence, probably because it was militarized. Dɛn se militri pipul dɛn de waka all over the place, so pipul dɛn fred fɔ kɔmɔt na do. Bɔt a biliv se in the absence of that, mebi sɔntɛm dɛn fɔ gɛt sɔm skirmishes. Yu no, Salon man in biznɛs strɔng we i kam pan ilɛkshɔn. Wi lɛk puskas, yu no. Wetin Sandi naw i de go fɛn de, if nɔto intimidation, yu no? We mek i nɔ go sidɔm na in os? Wetin i de go fɛn de if i nɔ gɛt ɛni accreditation? Wetin i de go fɛn de? Na intimidation. We go imprɛs di pipul dɛn si am so dɛn go fred. Fred fɔ wetin? Lɛ dɛn lɛf di pipul dɛn, lɛ di pipul dɛn disayd wɛda dɛn want. That's my submission, sir. Thank you very much, Ayo. Thank you. Yeah. Ayo de aks se wetin Dr. Sandi go fɛn de. Dr. Sandi tɛl wi clearly se in go sav fud. In humble self se in sav di fud te pipul dɛn de aks se, "E, dis man is so humble. If yu gɛt in kayn, na dɛn kayn pipul ya wi nid na Salon." So na fud i go sav de, go kip kɔmpin wit di sikyɔriti fɔsis dɛn we de de. I kip kɔmpin, dɛn i sav fud. Yɛs, kɔla, yu gɛt 3 minit. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yɛs, sa. Dis na Usman, a de kɔl frɔm Maryland. 3 minit. Yɛs, sa. Thank you very much, sir. A de stat wit di vaksin fɔs. Mi, lɛk mi rayt naw, a gladi, a api abawt di vaksin. Yu no, a nɔ no way wi blak pipul dɛn, wi de stil de mɛnshɔn abawt se, e o, na dɛn wan kil wi ɔ dɛn wan ɔlrɛdi. A nɔ se Afrika, bɔt insay Amɛrika, na blak pipul dɛn mɔ de day. So if waytman dɛn wan kil wi, dɛn go jɔs slak ɛvritin, dɛn nɔ kia. Lɛ i de kɔntinyu so. Bɔt a min, rayt naw, dɛn dɔn gɛt vaksin, yu no, fɔ di sik. Mi, a want am, a want am rayt naw. Lɛ dɛn gi mi am. Yu no, lɛ di fred ridyus fɔ mi. Blak pipul, na dɛn mɔ de day rayt naw. Yu no, a nɔ no way. Mi na military contractor. Sɔntɛm a de rɛdi fɔ go ovasi. Wan gren de, na di sem man dɛn go put lɛk abawt siks vaksin dɛn fɔ mi. A nɔ no way pipul dɛn de so skɛd, yu no. So mi, a gladi fɔ dat. Ɛn a rɛdi fɔ tek am rayt naw, lɛk aw dɔkta se nɔmɔ. Dɛn kam to di ilɛkshɔn we apin. Dis ilɛkshɔn, a tink se na a mɛsej to di prɛzɛnt gɔvmɛnt. Di pipul dɛn de grɔmbul, dɛn de tɛl una se, e, di grɔn dray ɔ sɔntin, wi nɔ lɛk am. Ɔda tin dɛn dɛn de du. Bɔt wetin de pɔzul mi pan Maada Bio, bifo NPRC kɔmɔt, pipul dɛn et sojaman so mɔch. We dɛn kam, wi lɛk sojaman, wi dans fɔ dɛn. Bɔt bifo in tɛm, bifo dɛn de kɔmɔt, ɛvribɔdi na Salon et sojaman so mɔch. Na in mek ivin we AFRC dɛn kam, ɛvribɔdi de wɔnda da Sɔnde mɔnin de, sojaman egen? Mi na, a de na Fourah Bay, a si we AFRC kam, dɛn wɛr dɛn military ceremonial uniform dɛn. Dɛn pas pas, dɛn dɔn go brok pan Pademba Road. Yu ɔndastand? Ɛvribɔdi, na so tinap de luk dɛn. Te dɛn go, dɛn go bigin brok stɔ, dɛn bigin de kɛr tin. Na dɛn fɔs pipul dɛn na se, e, dɛn dɔn opin dis stɔ. Pipul dɛn ivin de skɛd fɔ sɔm tɛm bifo naw pipul dɛn bigin go kapu kapu. Yu no, wi et sojaman. A nɔ no way Maada Bio fɔ bring sojaman lɛk se na military gɔvmɛnt de na di kɔntri. Ɛnisay i pas, military pipul dɛn. Dɛn Sandi de ova ɔnda wit in yon dɛn. Grip pipul dɛn land. If Maada Bio nɔ bi kiaful, i go lɔs di nɛks ilɛkshɔn. I go disapɔynt SLPP dɛn. I de yuz di sojaman, i fil se na dɛn i go ebul trɛtin wit. Pipul dɛn ɔl dɔn taya wit dɛn. Ɛvribɔdi de grɔmbul na di kɔntri. Dis na a mɛsej, dis ilɛkshɔn ya we apin so. Dɛn sɛn to am se yɛs. Ɛn wi rɛdi fɔ dat, we da tɛm de kam, di nɛks ilɛkshɔn. So na dat nɔmɔ a gɛt fɔ se. Thank you very much. Thank you very much, Usman. A no se na dis platfɔm, wi dɔn gɛt tri pipul naw. Wi gɛt Dɔktɔ, wi gɛt Usman, ɛn wi gɛt Adama frɔm New York. Na dɛn tri dɔn tɛl wi se dɛn de go tek di vaksin we di vaksin kɔmɔt. So, ɔlso fɔ se wi ɔl we de na ya, wi kawad o. Wi gɛt riprizɛntativ dɛn we de go tek di vaksin fɔ wi. Ɛn dɛn go kam sho wi lɛk se wi de skɛr, wi na di skɛrkro dɛn. Na in mek wi nɔ wan go tek di vaksin. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? E, Triple. Yɛs, sa, yu gɛt 3 minit, sa. Na Omar, a jɔs ɛnta, so wetin apin? A jɔs wan kɔntribyut a little bit on this. A bin wan go shawa sɛf, bɔt a go du mi kɔntribyushɔn fɔs bifo a go shawa. Wetin a bin de tray fɔ gɛt at na di COVID stɔf we dɛn de tɔk abawt, di vaksineshɔn. A no se bifo wi bin dɔn gɛt ɛkspiriɛns wherein dɛn bin de tek blak pipul dɛn as guinea pigs, yu no, mɔ ɛspɛshali dɛn risach dɛn we dɛn bin de du. Bɔt lɛ wi rimɛmba bak se, a no se yɛs, it's a point to be concerned about. Bikɔs dɛn tɛm dɛn de, a mɛmba di Tuskegee stɔf, aw i go. Dɛn yuz blak pipul, gi dɛn syphilis, ɛn dɛn kayn nɔ ivin gi dɛn tritmɛnt fɔ dat stɔf. Tide, tide, di kɔntri de rigrɛt dat de. Bɔt wi gɛt fɔ mɛmba bak se dɛn tɛm dɛn de, wi nɔ bin gɛt bɔku blak pipul dɛn ɔ kɔlɔd pipul dɛn involved in research and some other stuff dɛn. Naw wi dɔn gɛt bɔku dɔn involved into dɛn stɔf dɛn de. Na researchers dɛn, they're very literate, you know. So, ɛn wi luk at the other side of the coin too. Dis patikyula disease, pandemic we dɔn kam, na mostly di minorities i de afɛkt greatly. If yu luk at di statistics dɛn we dɛn dɔn sho, either na blak pɔsin, Hispanic, ɔ sɔm ɔda pipul we kɔmɔt ɔda say, na dɛn i de afɛkt so bad. Misɛf, a de na di front line, yu no. A de si dɛn plɛnti, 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 plɛnti. Nɔto jok sɛf, yu no. Wetin mi de rɛkɔmɛnd to wi fambul dɛn, bikɔs a no se da tin de dɔn de na wi maynd, we i very devastating to wi, bikɔs a nɔ tink se i jɔs pipul we sɔmbɔdi bin de pul parable togɛda, se we snek bɛt yu, ɛnitin wit tel, yu de rɔn, bikɔs yu fil se na snek. Bɔt if wi disayd se wi nɔ tek di vaksin, dis patikyula disease ya, ɔ dis tin we dɔn kam so, na wi i gɛt fɔ afɛkt bak greatly, because there is no way wi go ebul combat dis stɔf, wi nɔ privɛnt wisɛf. Bikɔs wi no se di nɔmba dɛn rili ay in the minorities, yu no. I fayn fɔ lɛ yu hesitate ɔ lɛ yu hesitant of wetin bin dɔn apin bifo. Bɔt misɛf sɛf gɛt da hesitation de. Bɔt if yu nɔ du natin, ivin di therapeutics dɛn sɛf sɛf we kam rayt naw, a de si, a de gi am to pipul, dɛn de rikɔva. A gɛt couple of pipul dɛn we de kam de tɛl mi se, "E, yu tink se a fɔ tek dis?" I difrɛn we mi nɔ bin de insay di fil bifo, Trade. A go se, yu no, I'm skeptical about that. Bɔt misɛf sɛf dɔn de na di fil, a de trit pipul dɛn, di symptoms dɛn bɛtɛ. In fact, di ɔspitul ste, i de shorten bay dɛn therapeutics dɛn we wi gɛt so tide, tide. Ivin do pipul dɛn de hesitant fɔ tek dɛn, i ɛp bɔku pipul dɛn symptoms dɛn rikɔva kwik ɛn go na os. So wi fɔ tink bɔt dat. If yu nɔ du natin, i ivin wɔs dan we yu du sɔntin. So if yu gɛt di chans, tek di vaksin. A no se na tin we vɛri tɔf fɔ lɛ wi du naw bikɔs ɔf da past ɛkspiriɛns de. But just turn the coin on the other side. If yu nɔ du natin, it's even worse. So na mi yon kɔntribyushɔn dat tide. And then kudos to di ilɛkshɔn na Freetown, bikɔs na dɛn kayn ilɛkshɔn dɛn de wi want. Wi nɔ want no prɔblɛm na da kɔntri de. Wɛda na pati layn pipul dɛn vot ɔ dis, dat o, that's fine. Bikɔs ivin na United States sɛf sɛf, yu gɛt pipul dɛn we de vot pati layn. Dɛn dɔn de de fɔ lɔng tɛm. Either the time immemorial, dɛn parents dɛn dɔn de fɔ dis pati fɔ lɔng, lɔng tɛm. Bɔt as lɔng as i de go smoothly, no prɔblɛm nɔ de. Yu no, winners, di pɔsin we dɔn lɔs di ilɛkshɔn kam ɔp ɛn concede. That's the best thing we want for wi kɔntri. So na mi yon kɔntribyushɔn dat, ɛn thank you so much fɔ we yu alaw mi. Thank you very much, Omar. Thank you. We a bin mek anawnsmɛnt jɔs na mistek. Na tu man, tu uman wi dɔn gɛt na di famili na ya. Dɔktɔ ɛn Adama na New York, ɛn Alhaji wit Usman. Alhaji ɛn Usman, dɛn de on the military side. Dɛn Dɔktɔ ɛn Adama, dɛn de on the medical side. A tink if a wach fayn na di comment section, a tink Martha Yonobi, all of them wants to join. Bɔt wetin a de se na ya, a tink na in mek dɛn du am rayt we se dɛn de bigin fɔs wit di mɛdikal pipul. Maybe 90%, 95% of pipul we de na di mɛdikal fild want to take it bikɔs dɛn dɔn si usay COVID-19 de akt ɛn wetin i de du to pipul dɛn, ɛn dɛn no se i go ɛp dɛn. Wɛl, maybe wit ɔl di wan dɛn we de na di mɛdikal fild, as soon as dɛn de tek am, dɛn tek am dɔn, maybe sɔm of wi we skeptical, dɛn nɔ ivin de kɔnsida fɔ gi wisɛf yet. So a nɔ ivin no way wi de bi dis kayn we, because we're not even on the front line. Na frontline workers dɛn fɔs na in dɛn de tray fɔ gi. So na in mek wi de wach fɔs, de ɔbzav. Lɛk mi, a nɔ se a nɔ de tek am o. A nɔ se a nɔ de tek am. Bɔt lɛ i lɛf de. A nɔ se mi nɔ de tek am o, bɔt mek i lɛf de nɔmɔ. Joe Bangali, i kɔmɛnt jɔs naw, we wi de tɔk bɔt having that vaccine in Sierra Leone. I se, Triple A, Salon go ebul stɔ di Pfizer vaccine? I se bikɔs, rimɛmba o, da vaccine de, i nid fɔ be stored at a temperature rate we fɔ de below 70 degrees Celsius ɔl di tɛm. I se nɔto prɔblɛm so fɔ EDSA, if Salon fɔ ebul stɔ am wit da kayn. Wɛl, mebi dɛn go go stɔ am na di prɛsidɛnt in os. Bikɔs a nɔ tink se yanda de gɛt blackout. We Joe Bangali se, a tink na di fɔs tin dat we kam to maynd. Se if dɛn se nɔmɔ na minus 70 degrees, either dɛn stɔ am na State House ɔ dɛn go stɔ am na State Lodge. Bikɔs a no se dɛn tu ples dɛn de nɔ de gɛt blackout. Dɛn nɔ de gɛt blackout. Bɔt dat na fɔ jɔs, a op se wi kɔntri sɛf sɛf, Sierra Leone, de on the verge, bɔt yu no se dɛn big guns dɛn, di big alejo kɔntri dɛn we dɛn de diskɔs rayt naw, we dɛn de diskɔs fɔ bay, fɔ udat fɔ gi, nɔ fɔ gi. A, Salon de biɛn. Joe B Bangali se, ɔ dɛn stɔ am na di American Embassy. Bikɔs yanda bak nɔ de gɛt blackout. Yu si, wi no di ples dɛn we nɔ de gɛt blackout na tɔŋ. But on a more serious note, wi biliv se we di dɔktɔ dɛn, we di medical pipul dɛn go dɔn tek am dɔn, sɔm ɔf wi we de na di fɛns we de wach, fɔ si fɔ pɔynt pas se tɛntɛlɛ, yu si, ɔ fɔ se, "Oh, okay, it is what it is." But we hope for the best anyway. Dr. Sandy na di newest citizen na di kɔntri. A nɔ no if i gɛt biznɛs, i de sav fud. So if you need the help of a server, i go de arawnd de. I go de arawnd de fɔ mek i ɛp yu fɔ sav. Okay. Aibatu K Kaba se, "The flu is only 50% effective. I will when it becomes available to DC Department of Health." Yu si, a tɛl yu se naw wi dɔn gɛt Aibatu K Kaba, insɛf dɔn ad. Insɛf dɔn ad na di nɔmba ɔf pipul dɛn we wilin fɔ tek di vaccine. A tink se di wan dɛn na di medical field, wi can't get argument wit dɛn. Pas da ɔda man. Da man we dɛn kɔl Umar, we de LA, we insɛf de na di field o. Na in de kam tɔŋ na ya. Bɔt wi de wach am. Na di jɔb, wi jɔs de go krach in manija bikɔs i dɔn tɛl wi se if in manija se fɔ tek am, i de tek am. Bɔt a op se Salon sɛf de on the verge fɔ fɛn we fɔ bay am fɔ wi healthcare workers dɛn. Okay. Because we lost some by this COVID-19. Remember when it just started? We did. Di ilɛkshɔn dɔn dɔn. Yɛs. Di Josephine Jackson, lɛ mi si wetin i se. Mek a jɔs ɛp wi rid in mɛsej. Oke. A nɔ go ebul fɛn am de naw. Dave Katie se to am, di nɛks chif, i pas bikɔs i gɛt 100 out of 100 instead of 103 out of 100%. Wetin wi rimɛmba fɔ di 2018 ilɛkshɔn, we ad ɛvritin, i bin kam to 103%. Bɔt di NEC bɔs, i du in yon risach ɛn i tɔk wan wɔd we i se dɛn dɔn bring credibility to NEC egen. So credibility bin dɔn lɛf? Credibility bin dɔn lɛf na NEC? Oke. Bɔt i se credibility dɔn kam bak fɔ sho se. Jobin Bangali, a tink yu go kip am fɔ Satide naw, sa. Bɔt wi de kam lɛf ya. Constituency 110, aw wi nɔ yɛri ala ala so. Lɛ wi lɛf am so, even though di pɔsin we lɔs, we na Josephine Jackson, i dɔn congratulate Kadi Davis we win, ɛn i se insɛf gɛt fɔ go on a thank you tour. So a op di suggestion we, a dɔn fɔgɛt udat suggest am de, se i op se dɛn pipul ya, okay, Janet was saying something about that, go go bak. A op we i de go tɛl di pipul dɛn tɛnki, i go aks dɛn se wetin dɛn fɔ dɔn du bɛtɛ. Bɔt lɛ wi tɔk tru nɔmɔ. Salone. Ɛn? Salone. If di parliamentarians dɛn we de riprizɛnt di pipul dɛn can't speak on behalf of the people, rather they have to speak on behalf of the political party, yu tink se di pipul dɛn, dɛn rɛdi fɔ spik fɔ dɛnsɛf? Bikɔs wi de dibet se, o, pipul vot bay kɔlas, pipul vot bay wetin de apin, pipul vot. It's difficult. Yɛs. When push come and shove, Sierra Leoneans will vote otherwise. When push come and shove. That's what happened on the 2018 election. Yu nɔ de tek Sierra Leoneans for granted. Almost the same thing we apin 2018, na wi si apin so. Aw di rizɔlt fɔdɔm wit da fɔs wan, we dɛn bin gɛt fɔ go bak to a rerun. Dɛn wi si las minit, lɛk aw di las ilɛkshɔn, vidio dɛn bin de sɔfes, we de se, o, dɛn we de gi mɔni, ɛn di APC bin de gi mɔni ɛn T-shirt. Ivin dis ilɛkshɔn, wi si usay vidio sɔfes bak, se dɛn de gi mɔni. So it's like, you know, bɔt tɔk ɛn go, tɔk ɛn kam. Sierra Leone, di palimɛnterian dɛn we de de, na wetin dɛn pɔlitikal pati na de se, na in dɛn de se, ɛn di pipul dɛn na di kɔntri, wetin di pɔlitikal pati we dɛn fil se dɛn gɛt allegiance to se, na in dɛn de du. Bɔt when push come and shove, Trɔst mi, Salone pipul dɛn go mek otherwise. Even though di margin nɔ go dat big ɔ gret, bɔt di ilɛkshɔn go tɔn in another way. I go tɔn. So, lɛk Ezekiel se, mek wi tɔk to wi pipul fɔ choose wisely. Bikɔs dɛn tu pati ya, I don't know, maybe even wi yon jɛnareshɔn, I think it has been corrupted already. Ivin wi yon jɛnareshɔn, if na lay, na wi jɛnareshɔn na in gɛt social media. Wi jɛnareshɔn na in gɛt social media. Wach mek yu si wetin de go on on social media. Na sem tin. Pati kɔlas. So ivin wi, wisɛf sɛf dɔn bikɔm polluted wit aw di pɔlitishan dɛn want wi. So we never know for the next generation, di wan dɛn we wi de kam ɔp. If wi nɔ kɔt ɔf da wan de de, bikɔs pipul dɛn we wi mit, that's what they've been doing. Wi we kam, wisɛf dɔn jɔyn insay, na di sem tin wisɛf de du. If wi pikin dɛn kam, dɛnsɛf jɔyn insay, na di sem tin. So ɔntil wi yon jɛnareshɔn phase out ɛn si wetin wi pikin dɛn yon jɛnareshɔn dɛn gɛt fɔ kam du, if nɔt, na dɛn tu pɔlitikal pati ya. Ɔ we wi jam di wɔl, siriɔs wan, wi se, no, enough is enough. Mek wi tray a third force. But on this program, wi dɔn dil wit a third force pas, if not mistaken, 10 tɛm naw. Se if a third political party go ɛva mek waves na Sierra Leone. Not in our own generation, bikɔs wi jɛnareshɔn dɔn jɔyn wi pipul dɛn jɛnareshɔn. So mebi we wi de kɔmɔt, Dɛn wi pikin dɛn de kam. Bɔt a dawt if wi nɔ go inflict dat ɔn dɛn tu. So fɔ naw, the truth is, wi vot by colors, wi vot by party lines, wi vot bay usay wi fil se wi gɛt allegiance. We don't vote by policies. Wi jɔyn di pɔlisi alɔng, bɔt nɔto se na bikɔs ɔf dat. Wi de difɛnd di pɔlisi bikɔs ɔf di pɔlitikal pati. Bikɔs yu de si, na di Wɛst, yu go si pipul dɛn go ɔdawayz. Di pɔlitikal pati sɛf we dɛn de, if yu yon administreshɔn want fɔ push an aydia. Imajin o, una we de riprizɛnt di patikyula administreshɔn, una gɛt fɔ go, dɛn gɛt fɔ tray fɔ tɔk to una ɔl. Dɛn tɔk to una ɔl bikɔs dɛn no se ivin we na di pati yu de riprizɛnt o, yu kin go ɔdawayz. Bɔt dan de fɔ Salon, dɛn no se i nɔ pɔsibul. Na in mek yu si se dis patikyula ilɛkshɔn na bin tɛns wan. Bikɔs prɛzɛntli na 52 kandidet dɛn de na palimɛnt fɔ APC ɛn SLPP. Bɔt yu no se di chif dɛn, na dɛn kin kɔt kes na palimɛnt. Di chif dɛn, na dɛn kin kɔt kes. Bikɔs dɛnsɛf gɛt dɛn yon nɔmba we dɛn kin wach dɛn, dɛn mek wan kayn we, di chif dɛn, dɛn jɔs de ling usay dɛn ling. So di SLPP bin dɔn de tink se dis wan na in go ebul ɛp dɛn fɔ tim ɔp, bikɔs na tu paliamɛntri bay-ilɛkshɔn dɛn na in apin so. Wan apin na Bo Distrikt, dɛn dis wan na Constituency 110. So Bo Distrikt, dɛn no se na dɛn gɛt am. Di SLPP no se na dɛn yon. So dɛn bin de fɛt fɔ Constituency 110 so dat da tɛm de, if dɛn win ɔl tu, dɛn go dɔn gɛt 54 sit. We ivin if dɛn wan vot fɔ sɔntin, di chif dɛn, dɛn nɔ wan lɔbi to dɛnsɛf, dɛn nɔ de kɔnsida dɛn. Bikɔs da tɛm de dɛn go dɔn gɛt 54, dɛn di APC go stil de 52. Bɔt na in mek di APC bak bin want da patikyula Constituency 110, so dat dɛn go stil de at par, 53, 53. Bɔt di chif dɛn de de fɔ de kɔt di kes. Ɛn wi ɔl no di gudis we de na di bag fɔ dɛn chif dɛn. Joe Bangali se, Triple A, di viktri de nɔto ɛni mɛsej to di rulin pati sins de wan, da kɔnstityuɛnsi de na rɛd eria. Ɛn luk at di pasɛntej, i nɔ mɔch o. If APC sidɔm ɛn dɛn alaw SLPP fɔ de ang biɛn dɛn, so na Western eria, bɔt kam klos ɔn SLPP na Ist ɛn Sawt, lɛ dɛn nɔ gladi se viktri de wet fɔ dɛn. Oke. Dat na Joe Bangali. Na in se da wan de. Ɔn da eria, wi si se di tɔnawt bin vɛri lo. Ɛn di Western eria, lɛk aw most pipul kɔl, yɛs, wi no se it's mostly dɛn de vot fɔ APC, but there are a lot of people there. Ɛn if wi want fɔ se tru se tɔk mi, di SLPP, dɛn kampen yanda heavily. Heavily SLPP kampen na Constituency 110. We yu si di First Lady, man, lɛk a wik bin de we ɛvride i de go de. Ɛvride. Ɛn dɛn de gɛt gudis ɔl fɔ di pipul dɛn. Di prɛsidɛnt go de, go lɔnch da kol rum biznɛs. Na di kol rum di prɛsidɛnt de lɔnch, ɛn di prɛsidɛnt se, e, sɔmbɔdi kam tɔk na mi yes jɔs naw se di okada man dɛn bin de grɔmbul, se dis ɛn dat. So wi de gi di okada man dɛn 10 bayk. Di bayk rayda dɛn, dɛn gi dɛn 10 bayk. So wi si di gudis dɛn we bin de de de. And it's good bikɔs wetin du, we di pɔlitishan dɛn de tray fɔ mek stetmɛnt, di pipul prɔfit. Da rod de na Funkia. Da rod de dɔn de fɔɛva. Fɔɛva da rod de dɔn de. Dɛn dɔn de, bɔt dɛn nɔ ɛva mek am fɔ dɛn. Di rod de adjacent to usay fɔma prɛsidɛnt de. So we i de kɔmɔt, i de si da rod de go dɔŋ. Na de di fish de kɔmɔt, na de ɔltin. If dɛn kɛr yu motoka de, mi dɛn kɛr, drayva kɛr motoka de, na de i pwɛl am. Na de i pwɛl am bikɔs di lod o, di rod naw ɔl nɔ gud. Bɔt gɛs wat? I de ɔnda kɔnstrɔkshɔn naw. Pipul de se na bikɔs ɔf dis ilɛkshɔn fɔ switen di pipul. Wɛl, stil yɛt, di pipul dɛn gɛt wok we de kɛri ɔn. Dɛn gɛt wok we de kɛri ɔn. So as lɔng as di pɔlitishan dɛn want to mek stetmɛnt ɛn dɛn ebul fɔ gi di pipul dɛn wetin dɛn nid at that time, that's fine. That's fine. And we say thanks to NEC fɔ wetin dɛn du. Thanks to NEC fɔ wetin dɛn du. Because I can see him in that position we Nfa Ali bin de. Ɔlman bin de gi prɛs rilis. I mean, dɛn promota, dɛn vuvuzela dɛn on both sides. Se na dɛn win, dɛn gɛt wetin, dis wan de tɔk, dan de, da wan de tɔk. But at the end of the day, NEC kɔl di rizɔlt. Ɛn na fayv ilɛkshɔn bin tek ples. Constituency 110, di paliamɛntri ilɛkshɔn, na APC win am. Yu gɛt Kayine Distrikt, we dɛn bin de vot fɔ kansila, na APC win am. Yu gɛt Bo Distrikt, we dɛnsɛf bin de vot fɔ paliamɛntri, na SLPP win am. Yu gɛt Bo Distrikt, we dɛnsɛf bin de vot fɔ kansila, na SLPP win am. Yu gɛt Moyamba Distrikt, we dɛnsɛf bin de vot fɔ kansila, na SLPP na in win am. Na di wan na 3-2, na so i kɔmɔt. Bɔt di palimɛnt, dɛn stil de de. Wi op se naw dɛn dɔn gɛt di riprizɛntativ, insɛf go fɛn we ɛngej di pipul dɛn, mek dɛn tɔk naw at to at. Bikɔs durin di kampen, nɔbɔdi nɔ tɔk natin. Mek dɛn tɔk at to at naw. Yeah? Bifo a lɛf ya, have you seen the video that I uploaded? Explore with Triple A. Yu dɔn si di vidio we a ɔplod? Yu dɔn no naw way mi, Triple A, lɛk Salon? Yu ɛva no se those places exist in Sierra Leone in the way and manner and form we yu si am? Why not get along and go hit the subscribe button and share am? Na yu jɔb, share am. If yu wan mek mɔ fɔ, yu si ya, yu si ya, wetin mek, bikɔs a no se pipul, a wan mek yu gɛt fɔ ɔndastand mi o. The reason why a kriet da patikyula chanɛl de, na di rizin we mek wi de ya ɛvri nɛt, ɛvri ivnin, ɛvri de. Na di rizin dan de. Di rizin we mek a kriet da wan de. Because we have so much areas fɔ sho yu about the beauties of Sierra Leone. Wi nɔ de trayv na di tourism sector bikɔs wan, wi tikɛt de fɔ go de, tu, layt, rod, ɔl dis tin dɛn na difikɔlt tin dɛn fɔ du. Ɔl na difikɔlt tin dɛn fɔ du. Bɔt na in mek wi de kam ya fɔ mek wi tɔk to wi pɔlitishan dɛn, fɔ mek lɛ dɛn ɔndastand wetin sɔm ɔf wi no se Salon gɛt. Wetin sɔm ɔf wi no se Salon gɛt. Na in mek wi de tɔk to dɛn, so dat dɛn go mek a level playing field. Bikɔs mi, yu no wetin na mi rizin fɔ da chanɛl? A de tɛl una ɛvri de. Na fɔ we mek yu wach di vidio we mi de ɔplod. Ɛn yu kech yu ed se, "A, a wish a de na ya bay naw." Dɛn wi kam ya naw, wi kam tɔk. Yanda, a nɔ gɛt fɔ tɔk natin bɔt wetin wi de tɔk na ya o. But I'm still the man behind the mic. Yanda na purely the beauties of Sierra Leone. A bin dɔn du am bifo. A gɛt a pej we na This is Salone. A bin dɔn du am bifo. Bɔt a tink se a gɛt fɔ stɛp ɔp, tek am to anɔda lɛvɛl. Fɔ whet yu appetite, fɔ mek yu si di goodies in Sierra Leone. Bɔt te tide, wi nɔ ivin rich 200 subscribers yet. A tɛl wi se bifo di ia dɔn. Tide di 14, sɔm man i dɔn 15 to am. Wi stil nid fɔ it dat 1,000 mak. Wi gɛt ova 125,000 pipul we de fala na ya. Ɛn a no se Sierra Leoneans dɛn de na YouTube. Dɛn de na YouTube. So why not popularize the channel? Mek i nɔ lɛf bay yu wan. Mek ɔda pipul dɛn bak si am. If yu nɔ si am yet, yu dɔn mis. Ɛn wet fɔ di nɛks vidio we a go upload. Fɔ ɛvri vidio we mi upload, a bin tɔk am na ya. A nɔ tɔk am na ya Satide se di nɛks vidio we a de upload, a go mek yu want fɔ de Salone. If yu nɔ wach am yet, go Explore with Triple A. Go on YouTube. Yeah? Explore with Triple A. Bikɔs yu nid am fɔ si di ɔda say ɔf Sierra Leone. Di say we yu nɔ de yɛri na kɔmɔn na di midia. I have so many things planned. Mi ed de res agens misɛf sɛf we de tink bɔt aw a want to sho Sierra Leone to the world. And I think it's a mission I'm ready for. Yeah, wi tɔk am fambul tɔk, wi le am na tebul, wi du am aw wi wan du am. Oba yanda, wi de sho Salone to the world se we can compete, even though wi gɛt wi challenges. Wi gɛt am o. Na di challenges na ya i de, di success stories na oba yanda i de. All right. Wi go de bak tumara. Congratulations to Kadi Davis, the Honorable. And wi wet fɔ si aw tins go unfold. Yeah? Till we meet again tomorrow. Triple A se, tata.